Daamid ja poisssüdrukud, teie kõrgedesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ja Ragnar. Rainer. Mina olen Rainer. Ja, väga maskiga ma olen Rainer, ilma maskita ma olen Rainer. Rainer. Jääkul, vabandust. Kas on nagu Rainer. Karenid ja need olid vaata USA's? Karenid ja mis on mees? Mehed, ma ei tea, Toomased olid äkki. Ja. Kindlasti Toomased eriti seal. Ja. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 296, nagu eelmisel korral õrritatud, siis täna on maski saade. Jah. Kuidusti brillide saade? Maskis mängur. Sest nüüd maskis laulja sai läbi, nüüd on... Maskis mängur. Nüüd on maskis mängur. Eks siis, kas me... Okei. Aitäh. Ja juba tõestati maskide olulisust. Kõnni ise õues üksse külmaga ja siis tulete kiiru sammul ka. Et... Ole ise koroonaga, eks? Ja. Ole ise haige, nagu mina praegu koosin saadus. Ja. Kuhlis, kus õhki liigu. Ja. Aga mask aitab sul, vaata, sa hingad, siis su hingaur muutub, kondenseerub, muutub niiskeks, siis ta niisutab su nina limaskest ja siis on kõik hästi. Taas kasutus. Õhu või? Ma sain aru, et põhimõtteliselt saate lõpuks me lämbume selle süsihappe gaasi sisse, mis siin maski all peitub. Jaa, täpselt see maski äradab seda, et me sureme oma enda hingemise. Oma enda rumalusse. Et inimene sureb see tõttu, et ta hingab. Just. Tegelikult vastab tõele. Seda ka, jah. Julgeb hingata. Sünnime selleks, et surra ja me elame selleks, et surra. Elame selleks, et hingata. Heakene küll. Liigume mõnusalt kohe kommentaaride juurde Facebooki jäeti kommentaar. Olaari kirjutas, Valhalla obustega saab ujuda, kui tallist vastav skill osta. No näed. Ehk siis ma pean seal... Mingid upgradeima ja ostma ja värki ja möllama. See oli... Mis iganes? See linn igades, mis ehitad endale. Aha, okei, okay, seal tall... Seal on vaata ma ju mainisin ka vaata, et see, et... mingi skilli teema oli, siis sa olid üllatunud. Jaa, täpselt, ma kõik ei vitsi teha seal, selles mõttes iga kord, kui sa saad uue leveli endale seal settlementis, 3.4. 5. 6. avab veel rohkem neid kohti. Ma tuli vahepeal üks asi meelde, või noh, torkas pähe, siin boonus episoodis vist rääksime sellest, kuidas eelmine saade oli veid süngist väljas. Jah. Sel nädalal seda probleemi pole. Selle võist on maskiga tegelikult kannab. Ja lõpuks ometi. Et süngi probleemi ei teki. Aga jah, see talli teema, seda ma ei teanud, jah. Et ma ei ole, ma vist mängu lõpus, ma olen suht mängu lõpus ja ma ei teinud kõiki neid... Juba asju. Mängu lõpus, või? Story mõttes tundub küll, et mul on... Õige ja sa läksid ju ainult story peale välja, jah. Ja ma tegin kõrval asju siiski ka, et nende piisavad lõpused, aga mitte väga palju. Ma räägin sellest hiljem muidugi. Kas sa oskad umbes vihjata, et mis hetkest ma saan aru, et ma nagu lõpupool olen nagu loomates? Kui sa oled ära teinud kõik need alad... Eks siis kõik need settlementid olen, või noh, need allaid olen endale kätesen. Okei. Ja stooris jõutnud teatud punkti. Kas Asgard on oluline koht seal ka või ei ole? Ma jõudsin sinna, ma tegin seal veits asju, aga kas see on üldse oluline? Jah, see läheb edasi. Ah, okay. See ei lõppe ära. Oh my god. It's a never ending story. Ja kui sa selle haaviga ära mängid, siis pärast sa saad sinna veel minna, veel ja veel. Et see on mitme osaline nagu mängu osa. Püha taevas, ma ei viitsi. Aga noh, selles mõttes, kui sa seal jääd nagu mängi maa, siis sa saad need samad skillid edasi nagu sellele Eivorile ka. Okei, okei. Aga jah, juba läksime mängude peale üle muidugi. Tulles tagasi siis YouTube'i Henri kirjutas, ma tahaks siin kohal juba ette vabandada, kui järgmise saate sisukorraga läheb natuke kauem aega. Ilmselt te juba olete aru saanud, kuhu see jutt tüürib, aga jumal hoia, kolmapäeval tuleb juba Cyberpunk 2077 välja. Ja mul on Steamis alalaetud. Minu tellisin uue PSU endale. Eks siis toita blokki? Toita blokki Eesti PlayStation Universe. Ja tellisin äkki homme jõuab RTX 3080 ära. Et kui 10. neljapäevaks on äkki siis uus PSU ja RTX 3080 arvutis, siis ma saan mängida 4K's ultra HD's. Ja nagu sa Valhallat. Ja see kord päriselt. See oli tohtel isegi pe. Aga mul on otsustasin, mul on suva sest PlayStation 5. Mul on 3080 olemas. Sööge sitte oma PlayStation 5, aga ma mängin
Ei oota, kas praegu sa trollid? Või sa... Ei, ei, ei. See on lihtsalt see, et ma ei saa mõlemalt osta, siis ma hakkan trollima teist vaata. Tegelikult on see, ma tahaks mõlemalt, aga ma ei saa teist, siis ma viskan tuld alla sellele teisele, nagu ma ei tahaks seda. Tegelikult siis ma nutan, et ma tahaks Hapud seda. Viina, Marjad. Henri, sa pead millegi eest vabandama see, et sa oled selle sisukorra... Teinud vabatahtlikult. Me oleme ainult sellest tänulikult, aga see ei ole kohustus ja kummardus iga saate eest sulle. Ja isegi aitäh sellest, et sa viitsid kuulata. Ja aitäh sellest, et sa viitsid kuulata. See on nagu kõige olulisem. See on põhiline. Ja. Sisukorra tegemine on nagu maski kandmine. See on tungivalt soovituslik. Vanasti vähemalt oli. Aga keegi osad ei tee seda. See ei pea seda tegema. Keegi tuleb sulle malaka kandma. Jah. Et nüüd Hendi jätab ühe korra vahele, siis Sten ütles, et ta kodu üles läheb ukse taha. Ja tänaval rebi maski eest ära. Selge, need olid... Oota, Discordis oli ka üks. See oli vist väga värske. Jah, vabandust. Lähme kiirelt siis Discordis, kommentaarid. Kommentaari jättis meile Kabala Kõnts. Kuulasin viimast saadet ja olen pettunud. Kas saatejuhid hakkavad väsima? Kuidas on võimalik, et kui Rainer Ragnar räägib oma emale arvuti ehitamisest, siis ei tulnud mitte ühtegi ema nalja? Rainer Ragnar mainis isegi, et tuleb uus ema plaat emale ja ikka ei tulnud ühtegi nalja. Milles on asi? Või oli see üks suur mäng kuulajat ootustega? Make teine tase Great Again, PS, kas te vaatate 300. Saates filmi 300? Me kaalutleme seda. Ma arvan, seda videos on raske võtta või siis nagu lihtsalt, et filmime seda, kuidas me vaatame niimoodi, et filmi sisse ei jäta. Jah. Aga ema naljad tõesti, see on... Jah, mis chance ja... Selle osas saab öelda seda, et aasta lõpp hakkab lähedale jõudma ja jah, me oleme väsinud. Jah, tõenäoliselt. Korona pureb ka vaata ja vaikselt hinge. Tegelikult ma hakkasin eile mõtlema, et selle kommentaari peale, et reaalselt me ju viimase aasta jooksul oleme neli korda stuudiat vahetanud. Mõtlesin, et tema nalja teinud neli korda. Neli korda oleme. No selles suhtes, et kontor ju meil see algupärane, kus me salvestasime, see ju läks eelmise aasta lõpus. Läks me. Ma enam ei mäleta, aga... Umbes niimoodi oli, siis... Eelmise aasta lõppe nagu kolm aastat tagasi. Siis tuli korona, eks, siis me olime kodus... Aja, kodukontor oli kodustuudio. Ja see on nagu teine, oli ju seal Parda tänaval ja siis nüüd oleme siin. Tõesti, väga palju. Me oleme rohkem kolinud kui Ross sõprades. Jah. Mis värk sul nende friendsidega on? Ma vaatan kogu aeg sõpru lihtsalt. Jeesus Kristus. Ma juba tean sellepärast seda, et mul elukaasne vaatab nii-öelda töö kõrvale, kuulab seda pigem lihtsalt. Jah, ma teen sama. Ma tulen õhtul ja on koju, siis ma mõnen mobiilis sõbrad peale, teen süüa endale, taustal käib see. Ja siis nagu ma tean peas kõik ja ma ei pea teda konkreetselt vaatama, selle pealt on perfektne see rea selleks. Ma ei saa mingit Westworldi teist hooaega peale, ma panen mobiilis samal ajal, kui ma süüa teen. Ja sitte ka roju siis. Jah, tõsi. Kas sa paned volüümi juurde? Jah, natukene. No selge. Vau. Lihtsalt meie hääled on nii muffeldatud. Muffeldatud, nii sensuaalsed hääled. ASMR. Selge, aga jätka meile kommentaar ka tänase saate alla, kuidas teile me maskid meeldivad, kuidas see audio... kuidas minu kõige tavalisem mask üldse teile meeldib? Kas audio on sama kvaliteetne kui Ragnari mikrofon oli siis, kui me kodus... Jaa, siis kui me kodukontoris, kas see on parem või halvem, et kuidas selle looga on? Kule ära nüüd enda trussikutega siin ka vehi. Ma võin topelt ka peale panna, kaks maski korraga. See on see lahe mask, vaata, aga see ajab mul brillid uduseks. Oota ka praegu. Nii. Ma näen nii seda erakordselt nõna välja. Ühesõnaga, jätka meile kommentaare. podcast@level1.ee, Facebook, Discord, SoundCloud, YouTube ja kõik muud platformid, kus te vähegi viitsite ja mille te vähegi üles leiate. Ja te võite ju meie Instagrami kontole ka saata DM kommentaaridega. Ja meie TikToki ja OnlyFans ka. Ja need... Ragnar. See pidi aasta lõpus tulemale. See oli üks üllatustest, viimase saate üks üllatustest. Ta vaata, suudab alati kõik asjad ära spoilida, nagu mängu lugudega. Oh, ma ei räägi midagi, siis pärast on kõik lugud. Vabandust, et ma eksisteerin. Aga räägime videomängudest. Kus me alustame? Alustame äkki Hyrule Warriorsist. Jah, sina ja mina oleme seda mänginud. Jah, sina rohkem isegi. Mina rohkem, jah.
kuna ma ei ole Breath of the Wildi lõpuni mänginud, aga ma olen seda piisavalt mänginud, siis ma saan öelda, et see Age of Calamity on siis päris siuke tummine eellugu kõigele sellele, mis siis Breath of the Wildis hakkab toimuma. Mm-hmm. Et palun ütle, mis selle žanri nimi oli? Muso. Muso, jah. Et kuna üldiselt need muso seeria mängud ei ole nii huvitavad võib-olla just loomates või žanri ei ole nagu huvitav, siis see Age of Calamity osas on nagu tehtud jõhralt palju tööd. Kõik see lugu ja see mängitavus, see on nagu lihtsalt super. Et okei, me ärme nüüd lähe tehniliseks need kaadrisagedused ja see visuaalne osa vahepeal seal, no see on jääb juba riistvara taha, aga mäng ise on nagu tõsiselt hea ja ma tänaseks päevaks olen seda mingi 18 tundi juba mänginud. Jeesus Kristus. Ma olen absoluutselt kõik asjad seal praegu see hetke ära teinud. Et see on jah ikka müstika. Mm-hmm. Et poleks elu sees osanud arvata, et see žanr niimoodi nagu paelub mind. Jaa, ma mõtlesin ka praegu täna enne tulekut mängisin, ma jõudsin teise chapteri lõppu, ehk siis kolmand algusesse. Mm-hmm. Minul on mängutundi 8, ehk siis 10 tundi tagapool. Ma ei ole kõik ära käinud, muidugi teinud veel, mis seal kaardi peal on. Mul jäi sinna päris mitu seda nii-öelda treeningmissiooni ja no nüüd ja selles suhtes, et kui sa arvad, et sa teed ühe treeningmissiooni seal ära, siis sulle tuleb seal 10 tükki neid kohe pärast seda juurde, et see on nagu päris jõhker ja see ongi see, et ma tavaliselt teen absoluutselt kõik need treening- ja vahemissioonid ära ja siis alles võtan järgmise selle chapteri nagu loo missiooni ette. Mm-hmm. See on muidugi see ka, et tasub märkida, et need nii-öelda vahemissioonid on lihtsalt põhimõtteliselt leveldamine, nupuklõpsimine, sul on mingi tekst, mis ütleb, mis probleem on, tal on tõenäoliselt vaja mingeid juppe, ma ei tea, mingi koletiste sabasid või kogutud lille ja siis kui sul on neid piisavalt, siis sa saad selle ära teha, sest teine teksti ongi tehtud. Just. Saad enda levelid ja värgid kätte, et see ei ole nagu mingi väga põhjapanev ja sügav süsteem, aga samas kuidagi nagu suuke nunnu on see. Jah. Siis rääkides selle loo jälgimisest, see on nagu veits raske. Seal on muidugi nagu ilusad katsiinid ja värgid, et see on, aga selle mängu sees, kui sa mängid ja see, need teksid käivad seal all nurgast täiesti. Ma täna avastasin, et siin on tekst. Ja. Ma olen 18 tundi mängu mänginud ja ma avastan, et mängu ajal jookseb sinna mingi karakterite tekst. Ma olin see, et millal mul aega seda lugeda. Ja ma mõtlesin täpselt samamoodi, et see on nagu veits suuke, ma ei tea, see on isegi veits suuke stamp asi muso mängude juures, et see on kuskil nurgas on helitu teksti, siis sa pead jõudma mingil hetkel lugeda ka seda samal ajal, kui sa sadades ja sadades vaenlasi tambid. Just. Aga samas see möll on nagu päris mõnus, saad seal neid tegela siin hästi palju. Nende võimed on erinevad, kõigil on muidugi need samad, need Shika Blade'i võimed ka, et saad aega kinni panna ja pommi kasutada ja magnetit ja mida veel on. Aga ja siis neid elemente. Aga üldiselt nagu nende võitlustiil on piisavalt erinev üksteisest. Absoluutselt kõigil on nagu täiesti erinev see, et see on nagu hästi lahe seal. Mm-hmm. Ja ongi see, et sa saad neid, kuidas need suured koletised seal olid, Calamity, need millised see? No need neli tükki vaata, mis sa saad. Divine Beast või? Ja Divine Beastid, sorry. Et nendega saad ka mängida seal, et see on päris lahe. Need on natukene veits wonki, need on nagu veits vahepeal raske kontrollida. See kaamera nurk läheb vahepeal veits lappama, aga üleüldises mõttes idee kui selline, et sa saad nendega mängida on päris lahe. Ja seda küll, jah. Mm-hmm. True that. Ei, aga tore mäng on. Jah. No ütleks, et selles žanris siis kõige parem. No ma olen ise Pirate Warriorsi 3 ja 4 mänginud veidi. Noh, One Piece Pirate Warriors. Siis ma olen, no, mis ma veel, mingid olen veel sama stiiliga mänginud ja nagu öö ja päev on. Ja aga see lugu annab jõhkralt juurde küll, jah. Mängisin ju enne, siis kui see välja kuulutati, proovisin veid seda esimest Hyrule Warriorsit, millel ei ole mingit pistmist. Just, esimene oli ju ka veel selle. Ja see on lihtsalt nagu, see on okei, saad tampida, aga tal ei ole nagu mingit sukkest sellist konksuga üles nagu Calamityl on. Just. Eriti, just siis, kui sa oledki Breath of the Wild fan.
aga samas nagu see visuaalne stiil on piisav, et võibolla võtta see esimeseks seldaks nii-öelda ja siis saad Breath of the Wild juurde minna. No mul lausutades tekis kohe see mõte, et kui ma selle mängu kunagi läbi saan, et siis ma tahaks Breath of the Wildi ka lõpuni. No oleks ju viisakas. Jah, ja siis ju sahistatakse juba teisest osast ka Breath of the Wildil, et enne seda tahaks ikka igaks juks läbi mängida. No jah, no siin ei ole ju midagi sahistada. No, siin ju tead, et tuleb. No, lihtsalt, et millal. Edukule mängule tehakse edukas järg. Jah. Kes oleks osanud oodata? Pigem on küsimus, kas see tuleb Switchile või see tuleb mingile uuele Nintendo masinale. Switch 2. Jah. Tundub loogiline. Ega ainukene mure ju Switchi puhul ongi see, et kui uus masin tuleb, et kas siis uus masin hakkab Switchi kaarte ka toetama. No oleks loogiline. Kas oleks? No, Wii U Switchile, kus sul Blue, see DVD-ROM on. No jah, aga Wii U samas oli vaata niivõrd... No jah, ta ei niivõrd, populaarne. Jah, ebaõnnestunud turulises mõttes, et sul ei ole mõtet ju mingile 14 miljonile seda... Kas nii vähe oli? Oli küll minust, jah, 14 miljonit. Vaata, äkki võibolla ei rohkem kontrollin üle. Eks siis ühesõnaga kõik need 14 miljonit, kes Wii U ossid, said lihtsalt uuesti osta Switchi peal. Labandust, 13,5. Kuidas sa nii mõelda panid? Mul on veids piinlik. Vaata, mis meil on Switch praeguseks? Switch oli vist üle 60. No, peaks kindlasti olema midagi sellest. Blablabla. November 5, 2020, 68,3. Jesus Christ. Nii et kui sa paned need kaalukausile, no, siis tõenäoliselt sa ei too neid niimoodi nii-öelda backwardsist üle. No võibolla siis neid, mida sa oled sinna kuridi, mis oli kuridi virtual something something. Virtual console mõtled või? Jah. No võibolla see oli veits nagu sõike mist värk, aga noh, samas... Nüüd on ju see... Pohvi pühime käed puhtaks sellest ebaõnnestumisest. Ja. Let's go! Let's fucking go! See oli lihtsalt esimest korda, kui Nintendo ei toedanud eelmist generatsioone. Nii-öelda. Vist. Vähemalt ma ei tea küll, et oleks olnud varasemalt, sest Wii mängis 64... Või mitte 64... GameCube. GameCube ei toetanud 64. Jah, tõsi. Okei, okay, siis tegelikult ei ole. Aga setikad ju vist, kas see 64 selle supermõte ei toeda? Ei. Aga noh, see oli tegelikult. Jah. Sa said, nii palju said, et sa said Super Nintendo peal mängida Gameboy mänge, kui sul oli see adapter. Ja. Oota, GameCube'iga sa said ju ka selle... Advance'i mängida, jah. Advance'i asja mängida. Ja, mis kolorid ka, võibolla äkki kõiki neid. Aga jah, aga see on nagu teissugune teema juba. Et see on nagu so and so. Aga kui nad teevad mingi uue ja suurema konsooli, mis ei ole Switch, siis nad saavad. Ma eeldan, et see kuredi cartridge slotti tegemine ja selle toetamine on nagu tundult lihtsam kui mingi sõike muu putipadi, millest me just rääkisime. No jah. Vot. Mina mängisin vahepeal sellist asja nagu, mängisin läbi sellise asja nagu Twin Mirror, Dontnodi järjekordne videomäng, ei ole episoodiline üllataval kombel, kus võrres ma olin valmis selleks, et on episoodiline. Ma ei olnud nagu väga jälginud seda või noh. Esialgu minust kuulutate välja episoodidusena. Võibolla, ma ei tea. Vahetasid käiku nii. Aga ta on mingi siuke 5-6 tunni pikkune äkki või? Mis ta on kolmanda isiku vaates selline pool jalutamissimulaator, pool mõistatusmäng ja siis väga märulid seal olegi. See lihtsalt, et see on nagu selline seiklusmängu dressingus on, vaata. Aga üldiselt on ta jah, selline rohkem jalutamine ja nuputamine. Räägid inimestega nagu ikka Dontnodis, sul on valikud nagu ikka Dontnodis, sul on selline nii-öelda põnevik, vähemalt teoreetiliselt tegelikult ei ole väga nii põnevik. Põnevik, mis ei ole põnev. Mis ei ole väga põnev. Põhimõtteliselt sa oled mingi tüüp, kellel on mingi selline asi, mida nimetatakse mind palace'iks. Eks ta mingi enda pea sees paneb mingid senaariumid kokku ja siis tänu sellele jõuab mingite olukordade lahenduseni. Aala ütleme, et ta läks baari, jõi ennast pildituks, hommikul ärkas, et tal on särk verega koos
ja siis ta pani enda peas pildi kokku, mis eelmisel õhtul juhtus. Või no, ta läks nagu tagasi sinna baari, siis pani seal nagu vaatas asitõendid ja pani selle põhjal pani nagu pildi kokku. Ehk siis töötab nagu sedasi. Kuidas Mindpalace nagu reaalselt eksisteerib või mis asi see on või miks sellel tüübil selle nagu mingi miks sellel tüübil see on, seda kunagi seletata. Tal on mingi imaginary friend, keda ka alguses seletata lõpus nagu tehakse selgeks, et jah, et lihtsalt tekis ja praegu spoilerida see muidugi sorry, aga aga see lugu on ise ka muidu mingi väga selline klišeeline, et sa oled mingi Ameerika väikelinna naasnud tüüp, kes kunagi läks ära ja siis ei suhelnud kellegagi ja nüüd sa tuled ja imbud tagasi kommuuni ja suhted enda vana armastusega ja palud enda pattudest vabandust ja siis otsid süüdlast ühele kuriteole ja kuna see on väikelinn ja sa suhted suhteliselt vähese koguse inimestega, mis muudab selle nii-öelda kahtlusaluste ringi suhteliselt tillukeseks, siis sa saad suhteliselt kiiresti aru, kes on süüdlane. Ilma, et sa mängu läbi teeks. Siis kui sa nagu jõuad selle finaalini ja siis tuleb nagu see, sulle öeldakse, et jah, tema tegi, me leidsime selle asitõendi, ja sa mõtled, nagu no shit. See kirjeldus kõlab veidi Heavy Rainilikult ja no, mis see Two Souls ja mis nad... Jah, David Cage'i mängud. Ta ei ole päris selline, Beyond Two Souls, ta ei ole päris selline, aga siis kui ma mängisin, siis tal oli veits, oli tõesti selline Heavy Rainilik vibe, et ta ei ole nagu nii, kuidas ma ütlen, ta ei ole nagu nii üle võlli kui Cage'i mängud, et kui Heavy Rainis ja Beyond Two Soulsis ja Detroit Become Humanis on nagu mingi siuksed elementid, mis muudavad selle loo niivõrd jaburaks, siis nagu Twin Mirror jääb sellest veist puudu. Okay. Aga samas ta oli piisavalt intrigeeriv, et need 6-5-6 tundi läbi nagu mängid, et nagu ma etsin muud mängud kõrvale ja keskendusin sellele, et ta oli nagu piisavalt kaasaarv, lihtsalt, et nagu tal oleks potentsiaali olla tunduvalt enamad, kui see lugu oleks nagu huvitavam ja põnevam ja originaalsem, mitte selline klišeede kogu. Vot see on see sama stuudio, kes tegi selle Life is Strange. Yeah. Tell me why. Vampire, ja. Okay. Ja Remember me. Yeah, mida keegi mäleta. Yeah. See on tegitamine kuitav küsimus, et kas Twin Mirror oleks olnud äkki parem, kui ta oleks olnud episoodiline. Kolm episoodi nagu Tell me why näiteks. Tundub, et lugu ei selle koha pealt vajaka, et seda ei saanud nagu piisavalt palju nagu arendada lihtsalt selle antud aja jooksul. Yeah. Et võibolla kolm episoodi, kolm korda siis, ma ei tea, palju see üks Tell me why episood oli 3-4 tundi. Võibolla vähem va. 12 tundi lugu näiteks, võibolla palju huvitavam olnud. See on hästi huvitav, et pärast seda, kui ma mängisin Walking Deadi ja selle Heavy Raini läbis, ma ei suuda enam absoluutselt mingit Life is Strange või mingit siukest mängu, sarnase stiiliga mängu enam mängida. Mitte... Oled Life is Strange mängida? Life is Strange seda kõige esimest, jah. Tegid läbi? Ei teinud läbi. See on nii hea. Kuidas sa ei teinud? Ma ei tea, ma tegin vist esimeses osas mingi chapter 3 äkki ära. Või no see kolmandas on nii-öelda siis, mis see kolmas episood oli, et sinna tegin ära ja ta nagu ei tõmmanud absoluutselt käima mind. Ma ei tea, minu see on üks parimaid mängi. Ei, ta ei olnud halb selles suhtes, aga lihtsalt ta nagu... Ta on mõits asja muidugi. Ta ei olnud nagu see mäng, mida ma, kuhu ma viitsiks enda 10 tundi panustada. No muidugi, kui tulla otsa nagu Walking Deadilt ja minna otsa nagu Life is Strange. Põhimõtteliselt see oligi, ma lõpetasin Walking Deadi season 4 ära, siis ma võtsin selle ette. Jaa, jaa, võibolla tõesti, jah. Sõike halb hetk. No disaini mõttes on ta nii erinevad, et see, kuidas nagu lugusid jutustavad ja mis valikud üldse teha aga ei tundnud, on äge stuudio selle koha pealt, sest ma kardan, et nad vahepeal ju tootsid niivõrd palju uusi mänge, mis ei ole enam isegi ühesugused ja avasid uue stuudio vist ka kuskil riigis uue mõnekümne inimesega. Et vahepeal ei mulje, et nad lihtsalt toodavad järjest, et tegid Life is Strange 2, mis eegi mul lõpuni mängimata, stuudio Tell Me Why, vahepeal oli Vampire ja siis see Twin Mirror ja neil on veel midagi vahepeal töös või? Tundus, aga äkki ei olnud, oota, äkki see lihtsalt oli niivõrd sarnane sellele, et see tundus tuntnud ja asi sulle. Ja Vampir oli ka ju pool katkine, see pool küps mäng, aga ta oli lõbus ja tore. Peaks äkki proovima kunagi. Seda vist live goldis või kuskil jagati vahepeal isegi tasuta. Gamepassist oli vähemalt küll vahepeal. Tuntnud Remember Me, Life is Strange, Vampire, The Awesome Adventures of Captain Spirit, Life is Strange demo.
Life is Strange 2, Tell me why, Twin Mirror. Oot. Jah. See on kus üles nende enda publishitud. Ise andsid välja Twin Mirrori. Jah. Muidu on ikka keegi teine. Jah. Remember me oli Capcom, Life is Strange oli Square Enix, Vampire oli Focus Home Interactive, Life is Strange 2 oli ka Square Enix ja Tell me why oli siis Xbox Game Studios. Et see on nagu päris selline laia amploaga. Twin Mirror visuaalselt näeb hästi äge välja. Selline piisavalt selline crisp. Välja arvatud siis animatsioonid, eriti näo animatsioonid, need on absoluutselt kohutavad. Ja siis tuleme tagasi, tuleme Life is Strange'i probleemi juurde, kus oli veits nagu selline, mitte päris süngist väljas, aga veits. Ta nagu pisike millisekund ja puudu. Jah. Ja siis sa vaatad, et kurat, see üldse nagu ei toida. No hiljem nad parandasid seda, et teises oli see jumal okei juba, aga esimeses oli näha, et nad tegelikult seda näo animatsioonid ei teinukid. Ja, mitte näo, vaid suu animatsiooni, siis, et tekstiga kokku läheks. Oli näha, et lihtsalt olid mingi automaatika maigutamise suhtes oli sinna loodud, et ta kaudselt läheks kokku. Ja sa näed, et tegelikult nad ei pannud mingit laused, mida nad välja rääksid, see oli lihtsalt suu liikumine. Aga tore näha, et on ta jäänud oma liistudele kindlaks. Yeah. Siin muutuvas maailmas vähemalt keegi hoiab traditsioonide tõrvikud üleval, kõrgel. Võt. Oota, kas ta on Game Pass siis ka? Ei. See on ikka, jah. Epikus aga, ja konsoolidel. Oota, vaatame kohe. Steamist teda pole. Tuli, jah, on see Epic Games, kus on ka mingi, ma ei tea, 12 kuud äkki eksklusiivsus, umbes nii. 12 kuud. Eks siis sa võid oodata mingi 12 kuud, et äkki tuleb Epicusse tasuta. Jah. Või siis sa võtad praegu 30 euro või mis teha. Ootame kohe, vist üritan leida seda. Et seda mängu... 28.99 Epic Game Storeis praegu. Selle rahast on nagu täiesti okei. Jaa, aga ma ütlen, et see on ilmselt selline mäng, mida ma ei julge ka 30 euro kasta. No, kui see mulle nagu ei peaks meeldima, see on lihtsalt nagu 30 euri maailmast. No, seda kindlasti jah. Ma ei tea, ma räägin, et mul on nagu sellest vastakad tunded, et tegelikult ta ei ole nagu nii hea, aga samas ta oli piisavalt intrigeeriv. No, Heavy Rain rohkem... oli täpselt samamoodi, ta tegelikult ei olnud üldse. Et see ongi nagu, et mis sinu teed asja on, et kui sulle sellised seda sorti mängud meeldivad, siis nagu miks mitte, ainu? Aga sa ei kaota ka mitte midagi, kui sa ootad näiteks seda soodukut. No ma arvan, et ta tundub hetkel minu jaoks võib-olla see, et kui ala järgmistel jõuludal on ta mingi 5-10 euroga müügis, et siis ma võtan ta ligi ja proovin ära. No see tundub selline mäng ka, millel on potentsiaal, et ta võib Game Pass jõuda millal. Jah, just. Nii et jah. Tehke enda valikud ise. Me ei saa teiest otsustada. Ja kui ta Game Passi tuleb, siis tegelikult ma olen ikkagi nii-öelda raha selle mängu eest, nii et ta makkab kaudselt. Kaudselt, jah. Twin Mirrors on ka mingid tüüpilise Don't Noti teemad, et seal on mingi lahe indie muusika taustal, mida sa hiljem hakkad kuulema. See on hea küsimus. Võib-olla? Mul ei tule praegu ühtegi sellest momenti pähe, aga ma arvan, et oli. See nagu ei olegi siis nagu väga sellised meeldajavad, kui võib-olla ei olegi neid momente, aga see musikaalsed momente nii-öelda, nagu mida hästi palju Life is Strange'is. Ei, aga kui sa rääksid enne Life is Strange'is, siis mulle küll kangestus kohe see koridori tseen, kus hakkas see indie rock käima, kus ta nagu käis mööda neid kappida vahel. Ja, aga Twin Mirrors nagu seda sellist tseeni ei ole, mis nagu niimoodi meelde jääks, jah. Okay. Tusi. Midagi on lahti seal stuudios. Kus on muusika? Kus on mu episoodiline emotsionaalne rännak sisemusse, et Ja viimase asjana olen mänginud edasi Immortals Fenyx Risingut, seal ma olen ka vist kuskil mingi 8-9 tunni juures ja nii-öelda see eelmisel nädalal meeldis see mulle natuke rohkem kui sel nädalal sest nagu see tüdimus on kiire tekkima sest nagu ma eelmine kord ütlesin, siis ta on nagu veits selline fetch questikas ja siis seda on ikka jõhkralt palju. See on sõike kuidagi sõike overwhelming tegelikult lõppkokkutus. Mulle täna kuskil mingi YouTube video sai ka see mängkura uuesti silma ja nüüd kui ma seda Age of Calamity mänginud, siis nagu kohati vaatad, et see on ikkagi nagu nii fucking sarnane mäng just selle kombati ja selle mõttes.
nagu Breath of the Wildile sellele, et siis ma mõtlesin, et ma ei tea, kas ma viitsiks seda mängu. No seal on muidugi Breath of the Wildiga on see teema, et jah, et need relvad lähevad katki, aga samas see garanteerib selle, et sul ei muutu kombat üksluiseks. Sellepärast, et sa võtad aegajalt tekib situatsioon, et kui sa võtad nagu selle relva, mis sul parasik on, mitte, et sa kasutad kogu aeg seda sama mõõka, noh, sellepärast ka sul nagu see Master Sword tegelikult ju jookseb nii-öelda energiast tühjaks. Ja ma saan aru, jah, see võib olla frustreeriv, aga samas ongi teema, et see hoiab nagu selle asja värskena, sa kasutad erinevaid võitlustiile, erinevaid nagu taktikaid ja Immortal siis ei ole seda absoluutselt, täpselt kogu aeg samasugune, lähed nühid, kas nagu seda kiiret või aeglast ja nuppu ja siis taganed ja lähed tagasi ja et see muudab ka nagu veits tüütuks selle mängu ja siis ongi nagu selline situatsioon, kus ma tavaliselt kõigevalt vaatan, et kas ma saan missioone lahendada niimoodi, et ma väga ei kakle ja siis vahel isegi õnnestub, siis ma olen nagu yes, et ei peagi. Aga samas tuleb selle mängu puhul anda nagu väga suurt plusspunkti selle eest, et ta on suutnud teiste Ubisofti mängudega ikkagi võrreldes veidi teisemaks jääda. No see visuaalne stiil aitab juba palju kaasa. Jah, see ka, aga ma mõtlen, et nagu, okei, mängu see nagu võitlusmehaanik on jah, nagu siuke Assassin's Creed'i stiilis, aga üldis plaan, no, jah, on... see leveli ehitus, ülesehitus ka. Jah, no, selle, no see ongi niimoodi ära peidetud targalt selle visuaalse stiili ja võibolla natukene selle temaatika taha, aga eks tegelikult on ju siuke klassikaline Ubisoftikas küll. Eks siis läbi teed, see on ikka kaks ei täpselt see sama mäng. No see on vaata see, et algselt sul on kaart kõik kudu sees ja siis sul on suured jumalate kujud, mille otsa sa pead ronima, et see kaart lahti teha, mis on see klassikaline kureti, see Far Cry raadiotorn, eks ole, on ju, ja kui sa nagu hakkad süvenema, siis sa näed neid Ubisofti, neid konkse seal küll. Eks siis peaks mängima niimoodi klapid ees. Ja või klapid peas, et kuuled mingit muusikat ja see nagu zoonid välja. Võt, need olid minu mängud. Rainer. Kas sa tahad Assassin's Creed Valhallast veel rääkida? Esialgsed muljed on kõvasti paranenud. Tähendab, esialgne mulje oli üsna negatiivne, aga kui lõppu jõudsin peaaegu, siis ta on lõbus, ta on väga-väga lõbus. Ja kui ma ei saa sellest aru, miks ta üldse, ma saan aru miks, aga see on nagu nii, kogu mängu nagu loo DNA-le töötab vastu see, et ta on Assassin's Creed. Et ta, või no mitte Assassin's Creed, vaid et sul on pandud stealth-mehaanikat sisse. Sa oled viiking. Mis kuradi stealth-mehaanikat sa kasutad? Sa oled viiking. See on sul DNA-se sisse kirjutatud, et sa jooksed peale kahe kirvega, tapad kõiki, mis su ees on. Ei, no eks kindlasti. Ei, sa lähed Marja põõsasse peitma ennast ja vaikselt. Küsi meie ajalooteadlaselt, kas sa viikingid kasutasid... Ei, no, võimalik, aga lihtsalt, et see... Hiilimist. Ei, kindlasti kasutasid, aga lihtsalt see nagu see üldmulje viikingitest on ei, see, et on suure karvased võimsed, sa paned nii lägeda kostüümi selga, nagu, noh, mida saab seal teha muidugi, lendad peale. Mul on tihti peale olnud niimoodi, et missioon ütleb, et siin sa pead olema ettevaatlik, ja siis Eivar ütleb ka, siin on vastas, et me oleme ettevaatlik, me mingi, ei, jooksen peale, lihtsalt tapan kõik maha. Ja mängi ei tee sellest välja, mängi ei ütle mulle, et mission failed selle peale, et ma ei teinud seda, mida tahtsin, et ma teeksin. Eivor on solvunud. Eivor ei ole solvunud, Eivor lihtsalt karjub, aga kõnneleks selle. Ta ei näita seda välja, aga sügavalt sisimast on nagu solvunud selle peale. Ja, et sa oled võtnud ära talt selle võimaluse olla vaikne. Vaikselt kuskil mingi burly viiking, kus vaikselt kuskil põõses võtab vaenlase maha. Ja need, kui ma proovisin easy peal vahepeal mängisin, oligi see, et nad vastased on nii rollid. Lihtsalt jooksed keset laagrit, kus on vastased ja teed talle stealth attacki. Isegi mälet, mille peale mina panin selle raskuse vastu. Ilmselt easy peale võibolla. Ma vahepeal tõsin medium peale, sest mul nüüd sügavalt häiris see, et suur loss... Mis see default raskuse vastu oli? Mis oligi medium? Ma ise vahepeal panin easy puhtalt sellepärast, et ma ei viitsinud lihtsalt vaeva näha nii palju. Aga see oli nii igavaks läks vahepeal. Üks on tagasi medium peale, vahepeal minna hardi peale. Sest vastased lihtsalt oli liiga lihtsalt. Sa räägid nendest rumalatest vastastest. Mul tuli just see meelde, kuidas mingis linnast lihtsalt olid need valvurid. Missioon oligi lihtsalt see, et nagu hiili sinna kuskile katedraali, mis iganes. Ja see oligi see, et inimesed kõnjavad nagu seal tänaval.
nad näevad, kuidas ma mingi venna põõsast lihtsalt nagu kõri läbi tõmban, siis nad hakkad karjuma selle peale, kõrval on mingid teised tüübid, mitte midagi ei toimu, siis ma olen siuke, et Ja Linnas on saa, Londonis või kuidas nimetad? London. See on samamoodi, sa ei pea isegi hiilima, ma lihtsalt läksin tänaval, läksin tüüpe taguma. Kõik inimesed karjuvad, jooksevad laiali, lõpuks tuleb see default, jäävad vait. Lähedal on teised valvurid keegi välja ei tee. Ja, siis tõmbad kapuutsi pähe jalutada olikult edasi. Ja ma vihkin, ma teiks seda saab menüüs muuta või mitte. See Eivor tõmbab automaatselt mõnikord kapuutsi pähe. Et siin peab olema ettevaatlik, ma mingi ei, võtan kirved kätte, lähen jooksin esimesele tüübile näkku sellega. Hmm. Plus noh, kui sa kõik need mingid scrollid või mis iganes nimetused on üles korjad, sa saad need special movie'd endale. Siis lõpuks ongi see, et sa kogud endale seda adreniinipunkte niivõrd kiiresti, et sa ei kasutagi tavalisi liigutusi nagu hiirega tagumist ja kõike seda, vaid kogu aeg special movie ja need on väga lõbused. Mulle meeldib special movie'des see, kus Eivor nagu jookseb, hüppab hästi kõrgele ja siis lendab kirvestega näkku. Ja. See on tore. Aga seda on nagu nii tobe kohati vaadata, et kui sul on mingi kari ümber, ja. Siis ta lihtsalt nagu mingi tõuseb niimoodi üles, sest täiega lendab peale, siis ja, ma võtan, see naine või mees on Superman. No jah, seda peab kogu arvastama seda, kui kaugele vastajal on. Ja. Ja kui ta on nina all, siis ta lihtsalt pilt moondub selle tõttu. Ja mulle tihti peal olnud niimoodi, et ma teen vastasele seda tormi jooksu, ta kukub maha ja ma ise kukun kuskile kaugemale, aga ekraani tuleb ikka see prompt ette, et vajuta R-i, et stompida teda. Siis ma olen väga imelikus kauguses temast ja ta kuidagi hästi kiiresti läheb sinna teda stompima. Et sellised imelikud, need ei ole bugid, aga sellised animatsioonid. No, ta on nagu sellise puine, sest mul ühe korra oli see, et noh, ka see, et stombi tegelast, siis ta oligi mingi, jalutab lihtsalt juurde, siis teeb korra niimoodi sellise abitult jalaga. Et sellid moment on, aga need on naljakad momentid, mis mudavad kogu selle nagu kombati nagu elavaks. Sest ja easy peale, miks ma panin, oli ka sellepärast, et mulle meeldis räigelt kiiresti mööda lossi ringi joosta ja killida ilma, et me peaksin karta, et ma suren. Sest noh, Assassin's Creed'i ma ei mängi selle eesmärgi pärast nagu mingi Demon's Souls või Dark Souls, et skilli arendada. Sest ma olen teda hardi peale ja meedi peale ka mänginud ja ma näen, et see tegelikult seal ei ole väga suur skilli vaja. Kui sa õige lähe kasutad shield'i või tuhandad seda põiklemist või lähed selja taha, siis sa oled juba oled endale võimek ka peale pannud, et kui sa põikled viimasel hetkel, siis tuleb slow motion peale, siis kohe vastustest jagu. Ja see on mäng, et see et tekitab küsimus, et miks sa pead endale seda mängu nagu frustreerivaks tegema, et sa nagu laksad seda kuradi hiire nuppu seal 20 korda rohkem, et nagu, see on pointless. Ja lõpuks see hiire nuppu ise laksamine nagu igav, et kui ma õppisin nagu endale kogu seda huvitavaks ja põnevaks muutma. Eriti sumeerisin seda, mida mäng mulle ütles, et hiili siin. Ei, ma hiilisin, ma olen üks nobusega peal, hakkan killima kõike. Ja kõik need väiksed asjad, et sa saad nagu need õlid põlema panna näiteks ja asju inimestele pähe kukutada. See õliga tuli meelde see, et kui sa lased kuskil linnas selle õli vaadi lased katki või selle tõrva vaadi, no see läheb põlema. Ja siis mul meelus see, et kui sa easy peal mängid, siis need vastased lähevad vaatama, mis juhtub, nad jalutavad sinna tule sisse, siis põlevad lihtsalt ära. Jah, jah. Ei, see on meediumi palga tegelikult. On nii. Tihti peale tulevad, tulevad mulle järgi, tule sisse, lähevad põlema. Mina lähen ka põlema. Ja, aga ma panen samal ajal H-tähte elusid ja tapan teda samal ajal. Siis üks hetk oligi see, et ma võitisin kõik vastased ära. See on solidaarsus. Jah. Just oli see, et ma võitsin kõik vastased ära, aga ma jäin kogemata põlema, siis ma suurin ära. Ma hüppan tavaliselt, siis kui ma põlema lähen, siis kui jõgi lähedal on, siis ma hüppan jõike. Plus ma olen endale kõik need võimid peale pannud, et relvadele need, et fire damage on minimaal, mis iganes resistance. Või. Mida sa mängus teed? Vaat. Aga jah, kõik see lõpuks see tempo, et sa lähed ühte piirkonda, saad seal mingi tegelasega kokku, see kõik on ühesugune muidugi. Lähed saad tegelasega kokku, siis mingi walk with me, siis on lihtsalt see misioon, kus sa kõnid või sõidad hobusetega maa koos. Lähed ühte kohta, siis sa käid mingi kümnes kohas läbi, lõpus on suur lahing. Kõik need alad algavad lõpevad täpselt samamoodi. Just. Aga neis on mingi võlu, nad on põnevad, sest Eivor on lahe karakter ja need tegelased, kellega kohtuvad, on lahedad. Et sa iga kord ootad, et kes nüüd on see põhitegelane, kelle ma kohtun uues linnas näiteks, kes on see ja see randvi teema nagu, sa magasid randiga või? Randiga saab magada, see on see Sigurdi ja naine. No, ma olen ju nais ja Eivor. See takistab kuidas sind? Ma olen ka nais Eivor. Ma ei teanud, et seal saab seda teha. Seal on see südame märk tuleb juurde. Mis asja? Südame märk tuleb juurde, et sa saad ühel hekel tuleb, kui sa saad randiga magada. What?
oma venna naisega, ma magasin taga 10 korda vägi. Fuck my brother. Aga mida sa mängus tegid? Täpselt. See on Hendrik sulle. Ja Sten tegi lõpuks selle nalja ära, ma olen kogu aeg mõelnud, et kas seda kaksikute nalja saaks teha või mitte, aga... Lõpuks tuli ära, enne aasta lõppu. Aga ja see romantsimine ja kõik see romantik on seal... Ma tükkaga ootsin, millal see nagu välja ilnub ja järskus hakkas ühel hetkel tulema lihtsalt. Kurat, aga see oleks päris lahe, kui sa vaata nais Eivor, eks? Siis sa lähed enda seda venna naist kabistama ja siis sa sõidad temaga paadiga romantilise reisile sinna Lesbose saarele näiteks. Mm. Ja siis sa saad odussi saad ka veel sinna komplekti. See, kes see odussi tegelane oli? Kassandra. See on ka veel seal. Mm-hmm. Et ikka siuke täis action läheks käima. Tõsi. See on raudselt Pornhubis keelagil juba animeeritud. Ei kildasti. Kõik, mis on, mis sul pähed oleb, on juba Pornhubis olemas olnud. Tööarvutiga läheb mingi. Pornhub Valhalla Odyssey Lesbose saar. Ei, ma tahan lihtsalt, kas Valhallast on nagu, see on põhiline. Ei, aga rääkki. Aga see romantsimine, jah, tükka kohtse, millal see nagu tuleb, et selles Odysseys oli see kohe põhimõtteliselt olemas. Odysseys oli see, et sa siit iga suvakaga magada põhimõtteliselt, kellega see missiooni tegid. Noh, ma tegin seda, sest noh. Miks mitte? Because I can, eks? Jah, täpselt. Yeah. Aga nüüd on see, et tuleb harvemini tuleb ette. Et kõige... Randviga, kes on see Sigurdi siis abikaasa, oligi see, et iga kord, kui sa teed vaata selle piirkonna ära, siis Eivor ütleb, kui nais Eivor ütleb eriti meel häälega, et mingi ma pean nüüd tagasi Randvi juurde minema. Ja, tähele seda. Ja. Mõtlesin, kas neil on mingi pinge? Selles suhtes ma sain aru, et seal nagu kergelt siuke, isegi nais Eivoriga see nagu kergelt siuke romantiline hõõrdumine käib, aga... Nii, ühesõnaga, siin on AC Valhalla gameplay, siin on Assassin's Creed Valhalla Cinematic World Premiere trailer, ja siis kõige lähedasem asi on He's playing Assassin's Creed Valhalla but I want him to pound my ass POE anal cream pie. Okei. Need on siis relevant to Assassin's Creed. Okei. Aga sa tegid ikka küsimus, et kas see, kuna ma ei ole päris lõppu jõudnud, kas story mõttes tuleb mängu see, et ma oma venna naisega magan või? Või kui sa oled mees, Eivor, makad oma venna naisega? Jaa, aga see alguses ju Eivor näeb seda unenägu, et ta reedab oma kas venna. Kas see ongi või? see ongi reetmine, venna reetmine. Ma praegu hakkasin mõtlema, et reaalselt, kas see ongi see? Ei, aga see, on ju, see ei ole ju nii-öelda loosa, kui ta on lihtsalt mingi... See on nagu pigem kõrvalosa. Jah. Kuigi seal on see, et sa ühel hetkel hakkad see randi juures selles põhimajas käid ringis, sa näed kirju, loed see kirju. Selle ühes kirjas ongi see, et mingi, ma tunnen Eivori vastu mingid asju, aga ma julge seda välja talle öelda, siis mul oli see, et osa kurat. Ei, aga see mängus on üsna tihti käib see dialoogidest läbi ka see, et sa saad vajutada või valida selle lause, et ei, ma ei reeda enda venda. Aga ma ütlesin, et see tuleb nagu vestlusest enda vennaga. Ma tahaks su naisega magada. Tavai. No selle mõttes, muidugi sa ei pea randviga magama selle, ja, mõttes seal on valik, et sa keedud temast või lihtsalt ütled, et aga sinu vend. Et sa, ja. Aga mul oli see, et ma sattusin, läksin sinna Londonisse seal esimene võimalus. Kas see oli põhimõtteliselt, but John is my best friend. Ootu ühesõnaga, ma saan enda siis Eivori venna naise, kes on magada Londonis. Ei, seal samas kodus, no. Põhimajas. Tripite mõlemad Londonis, aga erinevalt teed pidi. Sigurd on kogu aeg ära, isegi Eivor ütleb seal, et Randi on kogu aeg üksi. Ja siis selgub Randil on sinu vastu olnud väga pikalt juba tunded. Siis sa oled tal kogu aeg lähemal. No ta alguses ütleb ka, et kui Sigurd tagasi tuleb, siis Eivor ütleb, et noh, nüüd saate nagu... Ja siis ta ütleb, no vend jääb magama lihtsalt 2 aastat kuridi ära olde või noh, aasta või mis on. See on väga tegelikult planting ja payoffina korralikult sisse kirjutatud, see on vihetud kohe alguse, mida ma tähele panud. See oli ainuke plaan, mis Ubisoftil oli, kui nad Valhallad tegid. Kõik muu on lihtsalt nagu selle ümber kirjutatud. Jah, täpselt. Aga põhiteema oli see, et saaks venna naisega panna. Ei, ma tahan lihtsalt näha, kas see payoff tuleb selle koha pealt. Einal Green Pie. Jah, täpselt. Mida? See on see, mida ma saan öelda. POV. Et kas vend saab teada, et ma olen seda teinud ja kas mingi
tulemus või reaktsioon või kättemaks või mis iganes on ka sellest mitte. Ei, see on see lihtsalt lisadialoogi aken, et vaatan, et nii või naa reedab enda venna ja see on nagu final fight ja siis I will defeat you, Sigurd, also I fucked your wife. Või siis on vaata nagu Falloutis oli see tavaliselt see mingi lõpu pilt oli ja see tekst jooksis ja see on seal also I slept with your wife. Põhimõtteliselt see ongi, jah. Okei, okay, ma lallasin hästi palju selliseid pisikesi suvalisi missioone ka, et ma läksin mingi järgmise piirkonda vallutama või mingi maju põletama ja siis mingi maja põles tee peal, mingi naine nutis seal, mingi vanem daam, rääkis, et tema laps on majas, siis selgus, et see on koer. Ma pääsin selle koera ära, mis tegelikult tähendas, et sa... Ja siis sa magasid selle naisega? Jah. Koera pääsmine põlevas majast on Ubisofti jaoks tegelikult see, et näed seda seine, mis on ilmselgelt lõhutav. Lõhu see ära ja lase koeral veel. Koer oli tegelikult rebane. Siis naine suuri ära, ma just... Jah, naine arvas, et see koer on tal koer, aga tegelikult oli rebane. Naine suuri ära ja ma võtsin mu laps on seal, see on, kes on koer, kes on rebane. Ja see selgus jah enne maie minekut, et see ei ole laps, vaid hoopis koer. Siis maie minna selgus, et see on rebane. Naine suuri ära ja ma võtsin rebase endale meeskonda. Ja siis sa magasid selle naisega? Tema surnud laibaga. Ei. Kas sa üritanudki talle uuesti hinge sisse puhuda? Ei. Sugulisel teel. Ja seal on mingi väiksemad asju ka. Kas see on nagu piis selline hõõrdumine? Hõõrdumine, annad energiat. Aga see ongi see, mis selle nimetas ongi, see on see world event, et sa satud juhuslikult peale. Et see ei lähe, see ei tule questina sinule juurde. See tuleb quest loogi. Mulle see meeldib, et sul ei tule mingid lisapaska nagu sinna menüüsse. Et näed, sul on veel 10 asja, mille peale sa kogemata sattusid. Lihtsalt teed selle korraga ära või ei tee lähed minema, sa ei lähe sulle kuskile kirja. Et näiteks ma sattus mingi laste peale, kes üks laps näiteks ütles, et tema vend muutus kalaks, et kas ma saaksin kala püüda, et venna tiigist välja tõmmata. Siis ma mingi 3 või 4 korda püüdsin kala ja siis... Kuidas sa kala püüda saab? Mina olen sinima on ainult vibuga neid kalu lasknud. Aa, seal on see, et sa valid selle nööri ja viskab selle sisse. Ja sa ootad lihtsalt, kui kala läheb hukib otsa. Ja seal on kirjas, et ise vaatame, mis suunas sa kala nagu suunad, et see liin ei katkeks nagu reed teed kahes põhimõtteliselt. Aga tegelikult sa toidad alle noolt alle, siis mingi veibitsema lähen. Seal ei ole mingi... Eks siis lihtsam on lihtsalt vibu võtta see kala maha lasta. Jah, jah. Ja no vee all saab ka tegelikult kalale rusika kõnda. Jah. Aga mulle meeldib selle, kui see kala maha lased, eks, siis ta jääb vaata nagu hulpima sinna, siis sa lähed korjata üles. Ja. Kui sa oled selle kala nagu nii-öelda ülesse korjanud, siis kala laip peab ikka vee peale hõljuma. Väga realistlik. Ja, aga jah, reidimine ja kõik see nagu fun, et ma isegi õppisin armastama seda follow the road to quest teemat, aga pigem ainult see on kõige parem asi seal üldse, see maailm on nii suur ja sa paned lihtsalt selle hobuse või paadi paned sinna automaatselt liikumes ise rahulikult teed endale teed või kohvi ja siis chillid niisama või einal cream pie. Kurat küll. Jõepeal on see okei, sellepärast, et sa paned lihtsalt selle, et räägige mulle lugu või laulga laul, need laulud on ägeda, et tihti peale üks laul, mida nad mängivad, on Assassin's Creed'i teema muusika. Teine on Bruno Mars. Ja täpselt. Aga mööda teid, seal ma ei kasuta, sest ta läheb tihti peale nii pika ringiga. Mul on see, et märge on siin, ta läheb sinna. Ma ütlen, kuhu sa lähed? Mis teab paremini. Otse üle mäged ja ma olen kohe poole ajaga kohal selles. Las tema teeb oma asja. Ta teab paremini. Sina saad ju samal ajal veipida siis. Mm-hmm. Ma saan mängida ja veipida. No. Sa võid, ma ei tea, kas puldil on see olemas, aga arvutel on see, et sa võid Z-tähte, siis su tegena jookseb automaatselt. Plus sa saad menüüs panna ka jooksmiskiiruse suuremaks. Kõndimiskiiruse suuremaks. Ei ole täheldanud seda. Sa saad panna always running ka peale, et sa ei pea nagu erad mingi shifti võtama selleks. Mm-hmm. Lihtsalt siis ma veibin ühe käega ja siis hiirega juhindada umbes edasi. Ja kui sa paned follow the road, siis sul jääb üks käsi vabaks. Mm-hmm. Ja mul on täpselt video selle jaoks. Einal Green Pie. Assassin's Creed Valhalla gameplay trailer. Okei. Okei. Ühesõnaga, Assassin's Creed Valhalla on tegelikult hea mäng. On. See on hästi palju tüütud elemente, mis olid Odysseys tüütud, aga need on siin vähem või fookus pole nagu neil, et ei ole sellest tunnet, et näe kui suur maailm, vaata kui palju ikoone, sitta sa saad teha. Mm-hmm. Aga see kõik sitta on nagu copy-paste pask lihtsalt, aga siin on see, et siin on copy-paste pask on endiselt alles, aga see ei paista nii silma. Mm-hmm. Et jah, mina olen rahul. Aasta mängite kindlasti ei ole ja top 5 kindlasti ei satu, aga tore elamus. Aga ta on. Ta on olemas, ta eksisteerib. Jah, ja ta on hea. Ja selle aasta Ubisofti mängudest on kindlasti
Ma usun, et on parem kui Watch Dogs Legion. No ei, jah, see küll. Iga Ubisofti mäng on parem kui Watch Dogs Legion sel aastal. Division 2 tuli ka see aasta, ju? Ei, eelmine aasta. Aga see oleks ka parem kui Watch Dogs Legion. Jah. See aasta. Ei. See lisa tuli, see World Wars of New York. Tuli. Aga Hyperscape tuli sel aastal. Kedagi kotti see mäng vist. Tõsi. Nad ise ei tunnista. Aga see on parem kui Watch Dogs Legion. No see ei ole enam argument, aga aga nad ise ütlesid ka Hyperscape'i kohta, et kedagi mängi, kedagi kotti, et ma hakkame ümber ehitama seda. Mis iganest nad teevad sellega? Tuletab meelde, millega Cliffy B tegeleb võid? Võibolla teeb kunagi mängu, kui ta kaineks saab. Või ta rääks midagi mingil ajal. Et võibolla ikkagi on midagi teha. Okay. Kas me liigume uudiste juurde? Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis Level 1 YouTube kanalil on olemas selline nupuke nagu Join. Sellele on vajutanud Kadri. Aitäh, Kadri! Level1.ee, sinna jõuab kohe-kohe artikkel eelmise generatsiooni top 10 mängu. youtube.com/level1.ee, Little Hope video ootab teid jätkuvalt ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. 10. detsember, Cyberpunk 2077, PC, PlayStation 4, Xbox One, Google Stadia. See on see väike indie mäng. Ma tean, see on nii. Ma esimest saates peale seda teinud. Kui naljakas! Naljakas kui sinu ema. Okei, lähme edas. Ära nüüd sollu, aga tule, eks? Võib olla. Ei, ma hakkasin mõtlema meie kommentaari peale, et me peaksime selles saates tegema ema nalja. 11. detsember Medal of Honor Above and Beyond Oculus ja siis Teamis ka teistele VR-seadmetele. Kus te lugesite selle mängu kohta? Mis asi see on? See on VR-mäng. See on VR-mäng. Medal of Honor. Yeah. Above and Beyond. Respawn Entertainment. Tõesti, see on VR-le ka või? Ei. Okei, siis ma suva. Ei. Kuule, see kuridi tahab, et sul oleks minimaalselt 2080 arvutis, nii et Mul on PS VR ei saa hakkama sellega. No, aga sellega on see, see on miinimum nõue. Ta on üle 300 gigabaiti suur. Ei, see on 340 installimisel, 177 oli siis, kui see on ära tehtud, aga see 340, et sul on vähem mingi alllaadimine, lahti pakkimine, installimine, see on 340 gigabaiti. Ja süsteemi nõude pidid olema suuremalt kui Cyberpunkil. See on ikka korralik, jah. Aga see näeb välja ka selline kuridi ambitsioonikus VR-i kohta. Ta pidi multiplayer ka olema. Jah, see on single player, multiplayer, all the works. Noh, idee võib ju tuus olla, aga lihtsalt see, et kellel kurat nii palju raha, need endale sellest arvutest. Jah, see on kuridi selline rikaste mäng. No, inimesed on juba olemas, ütleme. Ma ei usu, et see mäng toob juurde neid kliente, võibolla mõne üksiku. Seda küll, aga see on ikkagi nagu, see on veider veids. Nagu, et vaata, aala paned Beat Saberi, igal kuredi VR-platformil saad seda vehkida ja siis kõrvale võtad Medal of Honor Above and Beyond, aga sul oleks nagu 7 graafikakaarti vähemalt vaja arvutisse, et seda mängida. No kuule, kui sa saad isegi Cyberpunki, mis kindlasti maailma mõttes on 10 korda suurem ja graafiliselt ilmselt ka palju võimekam, saad seda isegi mingi suht juhtul arvutil mängida. Jaa, mis on mingi 970 4 gigasega saab mängida. Aga mitte nii olla. Ei, saab ikka. Ja. Viimane low graafik oli see. Noh, mis on fantastiline. Tõenäoliselt minu arvuti. Collection of Saga Final Fantasy Legend Switchile detsember 15 ja Airport Kingdom PCile detsember 17. Aga rääkida Cyberpunkist, siis esimesed arvustused on interneti jõudnud. Me saame rääkida vastukajast, saame rääkida sellest, et saame rääkida kõigest sellest, mis sellele eelnes. Ja saame rääkida ka sellest, mida meie mängult ootame. Metakriitikus on hetkel skooriks 91, 46 arvustust, kõikele muidugi hindega arvustused ja siis ka kõige kiitvamad arvustused väidavad, et hästi palju tehnilist praaki on igasugused pisikese baage ja muid asju leidub, et maailm on suurepärane, tegelased on ägedad, visuaalselt näeb nagu tuus välja vahepeal on ju, kui ta katki ei ole. aga seal vist oli ju see asi ka, et arvustajad ei saanud ju Day One patchiga mängu. Seal oli mingi Day Zero patch, mis nagu väidetavalt on sama, mis Day One patch, aga ma ei tea, miks nad nagu niivõrd veidralt asju ajavad. Minu suurem probla oli see, et
kõik said PC-versiooni, konsooliversiooni ei saanud keegi katsuda, mis tähendab, et need kõlakad, mis väitsid, et see viimane edasilükkumine tuli sellepärast, et konsooliversioonid praegu, või noh, nüüdseks eelmise generatsiooni konsoolid versioonid olid katki, siis tundub tõenäolisem nüüd. Ja siis teine asja oli see, et mitte ükski arvust ei saanud videoformaadis kasutada enda materjale, ehk siis enda salvestatud gameplayt, nad pidid kasutama mingit CD Projekti poolt andud B-rolli. Mis on nagu loogiline, kui sa ei taha, et arvustajad teevad videoid kõikidest nendest glitchidest, mis sul on seal mängus. Kus on glitchid ja kus ei ole seda Day One või Day Zero patch peal. Ja see on päris veidre, et, nagu, et kõik nagu olid nõus sellega, et on nagu veits katki, ta on nagu hästi palju glitch on ju, aga ikka on väga palju mingi sada ja siukseid kümneid. Aga tuletame jätkuvalt meelde ka Witcher 3, mis ei olnud ka algul väga-väga roosiline. Seda kindlasti jah. Ma mõtlesin ise ka selle peale, et Witcherile läks ikka tegelikult päris palju aega, et nagu nii-öelda korda saada. No jah, aga see ongi see, et kuna CD Projekt Red teeb ikkagi mängu, mis on väga-väga suure ambitsiooniga, ja see maailm on nüüd, Witcher 3 maailm on tegelikult väga suur. Ja kui nüüd Cyberpunki oma ilmselt on veel suurem, et siis noh, pluss see, et ta on üksikisiku vaates, tal on selle autosid, tal on see linn, mis on nagu juba näeb ise väga, väga hea välja, vähemalt nii palju kui näidatud on. Et see, noh, see tahest tahtmata millegi arvelt peab see tulema. Noh, antud juhul see tuli jah lihtsalt selle arvelt, et neil noh. Nüüd lõputult anda aega, et kõik paage nagu silud, aga noh, see jääbki nagu lõputuks tõi. See... Mis see jutt oli, et selle story pikkust on mingi 175 tundi? Ei, see oli mingi... Või see oli jama jutt? See oli kellegi teisama. Minu arust kuskil käis läbi vähem ka. See on, tõenäoliselt oleneb see ikkagi sellest, kuidas, et... Kuidas sa mängid? Kuidas ja mida ja värki. Mina, noh, mul jääb ka Twitteris erinevalt need lõimed ette ja siis ma... Vaatsin, et seal ikkagi anti mõista, et see edasi lükkamine, või noh, kõigepealt oli vist mingi meenutus sellest, et varasemalt, kui see edasi lükkamine nagu vist ei olnud veel päriselt toimunud, siis või oli nagu värskelt toimunud, keegi oli öelnud, et tõenäoliselt on siuke võib juhtuda, et kui sa lükkad nagu selle mängu edasi, et neid glitche parandada, siis tegelikult tänu sellele crunchile, mis te teete, tekib veel rohkem glitche. Ja siis see nagu siuke irooniline tõdemus. Ja siis muidugi hästi palju räägiti ka sellest projekti majandamisest ja anti mõist, et see, nagu see süsteem, mis CD Projekt Redis on, et see nagu ei toimi. Et kui sa nagu konstantselt lükkad enda mängu ilmumist edasi ja ei saa enda asjadega nagu õigeaegselt hakkama, siis seal midagi on nagu selle poole pealt, selle köögi poole pealt katki. Ei, kindlasti võib olla, aga... Ja siis nagu võrdsus, võrdluseks toodi Kotakus ilmunud hiljutine artikkel, kus, mis ta on siis, kredi Supergiant on või see, Hadesi ja Bastioni ja nende mängude looja, kus kirjeldati ka seda töökultuuri, mis on nagu selline risti vastupidine ja kõikidele nendele suurtele megastuudiotele, et... see projekti haldamine on paigas, kõik tööpäev on nagu siuke piiritletud, et kui sul on nagu ja et kui kell kukub, siis keegi ei hakka sulle meili saatma sellepärast, et kui sa nagu saadad, siis sa põhimõtteliselt võid kellegi nii-öelda kaasa tõmmata sellest, et tavai hakkame ületundi tegema, et mul on nagu hea idee, et nagu teeme kohe ära ainu ja siis lähed jäädki nagu sinna lõksu kinni. No üldiselt üleüldse mulle tundub, et vist see nagu kolmika mängude puhul ongi pigem see, et nagu paaniliselt üritatakse kõige paremat mängu välja pigistada ja siis tahes sahtmata ongi see, et see lõppkokkuvõttes on tegelikult nagu failure. No ja seal on nagu tõenäoliselt suurem stuudio, siis sul on nagu raskem hallata, sa võtta nagu lõdvemalt ka, et noh, et küll jõuab on ju, paneme nagu võtame siukult lebolt, paneme asju paika ja siis äkitselt sa saad aru, et oi, tegelikult vist ei oleks pidanud nii lebo olema. No pluss see ka ju, et tegelikult ju ilmselt vaata Cyberpunk on nagu räigelt palju ju haibitud, nagu kõik need tooted ja asjad, mis on tehtud, et inimesed on nagu nii pöördes aetud, et see nagu tekitab omakorda seda nii-öelda lisapinget. Et sa pead kindlasti saama nüüd selle nii heaks ja selle kuupäeval välja ja siis... Aga noh, mängustuudio majandamisel ma arvan, et tekivatest probleemidest või valest majandamisest probleemiselt ükski stuudio on selle mõttes prii, et aga lihtsalt noh,
CD Projekt Red on suurema luubi all tänu sellele, et nad teevad, on see stuudio, mis nad on ja teevad seda mängu, mis nad teevad. No, et... Nad ju ei tee otseselt palju mänge, nad teevad ühe suure ampsu jälle, mida siis inimesed saavad järgmised 10 aastat mängida. Mm. Nad ongi ambitsioonide pärast tuntud. No, ega see Witcher 3 oli ka võibolla ilmselt mitte üllatav seda hit oli, nad ilmselt nägid ise ka, et nad teevad ju fantastilist mängu. Mm-hmm. Aga see, et nad võibolla ei tund selle peale, et nad hakkavad veel suuremat mängu tegema, milles kujuneb mingi viimese 10 oodatum asi pärast, ma ei tea, Kvent siis ühesõnaga. Ah? Kvent. Jah, Kvent. Mm-hmm. See on see, mis mõelda tahtsin. Et, aga noh, arvustuste põhjal, ma ei ole meelega muidugi veel lugenud ühtegi veel laetud mingit pealkirjad umbes niimoodi. Mm-hmm. Ega Witcher 3, kui välja tuli, tal oli ka, paagid säägiti palju ja mingid asju tehti maha, mingid asju nagu kiideti, ega see... Esmane kiitus Witcher 3 puhul ei olnud mingisugune, et maailma universaalne parim asi, et see tuli... Mm-hmm. Aja jooksul, kui inimesed pärsid nagu mängu läbi tegid. Et esialgul noh, tulid need tüübised arvustused, 40 tundi sisse teeme arvustuse, umbes nagu polygon teeb siilis sellised arvustused. Mm-hmm. Aga hiljem siis mängiti seda 200 tundi, 100 tundi, 170 tundi ja siis hiljem hakati tegema neid tagantjärgi nagu lugused. Kurat, see oli tegelikult hea mäng ja seal on kõik need elementid sees, mis teevad sellest nagu kümnendi või generatsiooni parima mängu. No ja siis seal oli muidugi täpselt samamoodi, et nad tegid seda paremaks ja siis hiljem on sul põhjust tagasi minna, kui sa annad teada, et jah, et see hästi puine liikumine, me tegime selle korda. Mm-hmm. Täpselt see põhja asi, mida sa kritiseerite, et kui sa keeratagi liikusid, siis ta tegi mingi 30 sammu. Noh, seda vaidselt... Klaviatuuri peale, siis mingi jooksis kuskile, ma ei tea kuhu, ma mitte kuule kuhu sinu sunnustanud sellele. Fall damage oli kohutav ja kõik see üksed asjad. Mm-hmm. Aga ta ei olnud kunagi nagu wonki. Ma loodan, et see wonkindus on kuidagi ära heegeldatud sellest siis Cyberpunkist. Tegelikult hästi suur küsimus, või noh, ma tahaks väga teada, et originaal Xbox ja PlayStation 4, et kuidas need konsoolid selle Cyberpunki nüüd välja veavad. No see ongi, vaata, see on ka siuke veits ifi, et sul on nagu toote arvustus, mm-hmm. aga mitte päris see, et nagu sul on siuke kõrgema klassi külmkappi arvustatud ja siis no ütleme, et need odavamad tõenäoliselt hoiavad ka külma. No jah, ma lihtsalt loodan, et see tekis seda efekti, mis tekis selle mitalt Shadow of Mordoriga. Et aastamäng, sest muud ei ole. See oli samamoodi, et ta tuli nagu uutele konsoolidele, nagu fantastiline välja, tuli vanematele, seal nägi totaalne. Ja siis Destiny ja need asjad. No Destiny ju PlayStation 3-hel jooksis vist 540p resolve. The fuck, päriselt? Wow. Ja see oli, ma mäletan seda, et see nägi üli sit, nägi välja, noh, selles suhtes, et kuna mina mängisin telerist hästi kaugel, siis see nagu paistis okei, aga kui ma mingi teleril lähedale läksin, see oli see, mis asi see? 540p, YouTube'is ei ole. Noh, 480p peale sulle pandud midagi. Jah, et no, see oli ikka väga madala resolutsiooniga ja siis, kui see nägi PlayStation 4 versioon, siis see oli siuke wow. No, täpselt, jah. Aga noh, Cyberpunk... Okei, see näeb tõesti kunds välja. No täpselt, jah. Issand jumal. No selles suhtes, et tolle hetkel, kui see nagu mäng välja tuli ja kui ma teda esialgu PlayStation 3 peal seda demo mängisin, no ma olin lihtsalt paratamat, pidin seal mängima, mis ta nagu ajas oma asja ära ja no ma sain aru, et see mäng on hea. Aga ütleme, et see visuaalne külg oli ikka, jah, plus see kaadrisagedus. No nad ju, Taken King oli ju viimane lisa, mis PS3-le tuli, seda Rise of Iron, mis mm-hmm. seda ei tundki. Oi, Rise of Iron mulle meeldis. Et see sellepärast, et see Taken King juba oli niimoodi, et mäng jooksis vist alla 30 kaadri sekundis. Aga järgmise saates saame juba rääkida siis. Jah, järgmise saates on juba sellised mängude mulje. Kas sa võtsid füüsilise koopia? Ei, ma võtsin digitaalse. Eks siis... PlayStation 5, PlayStation 5. Ei, ta, ma ei ole peale. Ta on Xbox Series X. Eks siis backwards compatibility. Ja PlayStation 4 versioon, Xbox One versioon. Ma kus juures mõtlesin kohat, et võibolla võtaks, või noh, paneks One X uuesti ka püsti ja prooviks seal ka siis ära, et mm-hmm. kui nagu räige vahe see mängul on. See üks päris huvita tegelikult, ja kui palju sa võidad selle. Ja võtku mugav sa praegu on, sa ostad ühe mängu. Mm-hmm. Sa ei peastama... Yeah. Nelja versiooni või Xbox, vana teise Xboxi versiooni. Ma ütlen, et mul on mõlemad konsoolid olemas. See ma pea rohkem ka maksma. Ja sul on ju PS4 ka olemas. Saad, jah. PS4 koopia tuleb ju õige. Ja praegu ei olegi müügis neid versioone, kus on karbi peal ja PlayStation 5 või on. Ei ole, need tulevad uuel aastal, millalgi.
siis kui see periood, ülemineku periood on läbi saanud selles mõttes, jah. Mm-hmm. Aga nad on päris kavalad, siis nad saavad nii-öelda riibre... No, ja nad saavad uuesti turule vaiselt selle, jah. Nagu uue mängu. Jah. Päris, jah. Aga see tunne on ka praegu selline, et kuidagi pettumuse tunne vaadates arvustuste? Ei, mul ei ole kunagi. Ma ei ole nagu väga jälginud kõik need Night City, need ülekanded ja mis iganes trailerid. Ma olen reeglina kas siis korraks pilgu peale visanud või siis nagu täiesti ei eiranud neid. Ma olen vaadanud. Ei ole nagu vitsinud üldse haipida ennast. Ai, selles võttes ma olen neid vaadanud, aga kui mul algul nagu oli siuke, et oh, et ma tahaks nagu hult mängida seda, siis pigem nagu praeguseks on see, et ma saan aru, et mul on nagu nii palju häid mänge Switchi peal, mul on tegelikult teisi väga häid mänge Xboxi peal, ütleme siis niimoodi, et mitte nüüd spetsiifiliselt Series X-i mäng, sest need ei ole tegelikult Series X-i mängud. Et mul on teisi mänge mängida, et lõpuks ongi see, et jah, ta kindlasti on tuus, aga ma arvan, et ta lõpuks on jällegi see mäng, mida ma võib-olla lõpetan alles mingi 6 aastat hiljem. No seda me ilmselt teeme kõik, et see me võtab kaua aega, et seda läbida. Sest raske raha oled maksunud juba ja valmistunud selleks, et seda kõik nurgatagused läbi käia ja see võtab kõik mingi 500 000 tundi. Ma olen rohkem aibt selle üle, et kroppi jõudsid need Cyberpunki dressipüksid. Jah. Nice. Ja tee särk. Millised dressipüksid? Mis peale? Kollas. Cyberpunki logo. Kollast värv ikka. Ei ole. Mustad. Tavaks. Kes tahab kollaseid dressipükse? Come on. Hoodid oli ka. Jaa, oli küll, jah. Seda bomber stiilis jopet tahaks küll. See samurai logoga. See oleks päris hea. Hästi palju on kirjutatud meedias mingite Cyberpunki dildodest, nagu mis teemas. What fuck? Ja mingi, et mängus on üli palju dildosid igal pool. Polygon kirjutas ja väga palju... Cyberpunk dildo? Jaa, et pildid ja pealkirjad ongi, et Cyberpunk on dildosid täis. Ma vaatan, et mai 6 on Redditisse kirjutatud Dildos confirmed in Cyberpunk 2077. Ei tea. Aga ei, ma ei tea, mis ja siis muidugi viskab Pornhubi link Cyberpunk 2077 cosplay bitch LED glowing dildo. Nii et jah. Also Cyberpunk 2077 lesbians anal fuck machine dildo. Okei. Impussi. Mingi saates teist korda porno. Ei, ma panin Googlisse lihtsalt. Cyberpunk dildo ja siis ta vaneb need lingi, vaata, priivid. Pealkirjad. Ei, ma ei läinud Pornhubi spetsiifiliselt Cyberpunk otsima, ma lihtsalt panin Googlisse, et leida seda uudist, vaata. Okei. Aga ma ei leidnud uudist, ma leidsin Pornhubi lingit. Okei. Üks vabandust, üks neist oli X-videos. Okei. Aga Cyberpunk vist ju pre-orderte koha pealt ju mingid rekordi ikka purustanud juba, jah? Ma ei tea, selles suhtes, et mina võtsin selle füüsilise koopia puutud sellepärast, et kuna see oli tavaversioon, millega tuli lahedat nänni kaas, et siis lasta olla. No ma võtsin mingi sitase Steam'i versiooni. Ei, no kuule. Jah, oleks vähemalt siis Koogist ostnud. Ma mõtlesin, et ostaks nagu Koogist ka. Arvuti versiooni nagu karbi ja plaadiga, aga ma mõtlesin, et see on kuidagi imelik. No tänaseks päevaks arvuti versioon ja sul ei ole selle plaadiga mitte midagi teha. Jah, et kui ma midagi üldse ostan, siis ma ostan uuesti PlayStation 4, et oleks mul karbiga olemas. Tundub nii veider praegu seal aastal osta endale arvuti versioon plaadi kujul. Või plaadi versioon arvuti kujul. Ja PlayStation 4 plaadiga midagi teha, aga PlayStation 5 plaadiga on see, et selle PC plaadiga lihtsalt viskad lutsu. Jah, või kui sul on kuskil... Kus lutsu visata? Ei, see Blu-ray mängija eraldi, siis saad kasutada. Blu-ray mängija? No, ta on ilmselt Blu-ray plaadi peal see mäng. Jaa, ja seda küll, jah. No, siis sa saad see plaadi arvutisse panna, kui sul mängi peaks olema, et siis sa saad plaadi pealt... PlayStation 4 on minu Blu-ray mängija. No, jah. Lihtsalt ma ütlen, et kui sul arvutil oleks, siis sul oleks sellega midagi teha. Jah, eks paneb plaadi sisse, siis visatakse siin Steam installima seda ja siis ikka tõmbad alla kõik. Kas tänapäeval on sama mõte nagu vanasti, et ma ostan arvuti versiooni plaadi kujul ja sellel on karbis sees on see kood? Võibolla.
Ma ei ole nii ammu füüsilise kujul astud arvuti mängu, ma ei tea, vaata. Ma olen viimati Euronixist siis, kui olid, vaata, need Far Cry 2 ja Driver 3-ed no, seal sooduskordus. Siis oli ju see, siit oli seal see, kuskil ja võtsid selle koodi. Ma olen mõned ostnud siis, kui Euronix on mingi arvuti koopia nala 5 euri. I never mind, ma ostsin Hitmani Steelbooki ka, kui Pro Games kinni pandi. Ja seal oli ka kood see? Ei, seal oli plaadid. Aga mis tuli kood ka? Ei, seal on kood, ikka on klepsuga nal. Aga seal on plaadid ka. Ei, üldiselt on kahte varianti, on, et kas sul on plaadid ja plaatide all on siis see klips või siis on lihtsalt see, et sa teed karbi lahti ja sul on see kõredi kupong, kus on siis see kood peal. Plaati polegi. Jah, tühi karb lihtsalt. Mis on väga kurb. Et see on nagu selles suhtes on see juba lihtsalt nii-öelda reostamine. No, see on nagu ostad uue iPhone, mille pole akkuraadika, see on juhe lihtsalt. Ja see on see nii-öelda loodussäästlik lähenemine, siis sa lähed ostab poest lihtsalt uue selle laadja lõppkokkuvõttes. No täpselt. See, mida on säästlik, vaata, et sa ei pane seda kaasa ja need inimesed valiku, kus nad tahavad seda adapterit või mitte, siis nad ei pea adapterit kasutama. Et no jah, aga kui sa oled inimene, kes alles siseneb nii-öelda Apple'i maailma, siis ilmselge, et sul ei ole Apple'i laadja niisama kodus. Jah, seda küll, jah. Aga ei, Cyberpunk, jah, eks vaatame. Võibolla on kohe massiivne pettumus, kui hakkame mängima. Seda me ootasime siin mingi 7 aastat. Või. Ma, selles suhtes mina nagu lähen sellesse mängu pigem selle teadmisega, et ta tundub tuus, aga ma ei oota selle mängult otseselt seda, et ta oleks nüüd minu oleks mingi aasta mäng. No reed on hakkanud mängima, või tähendab, mis kelle aeg tuleb, et see kümme? Öösel ikkagi. Kaks või? Oli vist... Kaks öösel. Midagi siukest. Okay. Kas oota, kümnes on mis päev? Neljapäev. Eks siis kümnendal ta ilmub. Yeah. Eks siis kolmapäeva öös. Öösel peaks nagu juba ilmuma. Ah, okei. Okay. Kolmapäeva öösel tuleb. Kelle kaks vist oli või kelle üks? Peaks saame. Ma ei tea. Ah, nii pidi. Sa saad juba ööl vastu neljapäeva, sa saad mängida seda. Okei, okay, okei. Okay. Eks esimest 10 tundi läheb seal mingi peategelase. Ei tea. Peenise... Milline peenis? Kas peenis 1 või peenis 2? Esimese 5 tundi on lihtsalt kemitaalide muodimine. Kas sinine, kollane? Peenise. No sa saad ju ilmselgelt, sa saad seal mingit värvi ka valida enda tegelasele. Glowing. Jah, glowing. No see on ju kõik mingi cyberpunk maailm, et see on mingit RPG tuled ja leedid siis. Laser tuleb lihtsalt otsast välja. Hologram. Hologram. Hologram sperma. It's the future of pornography. Te pea koristama pärast. Jah. Jah. Aga samas nagu efekt on. Efekt on, See on kõriti best of both worlds põhimõtteliselt. Tegelikult, kuna me oleme juba Cyberpunki rohkem siis täpsemalt oleme CD Projekt Redi lainel, siis võime ju mainida, et et enne veel kui Cyberpunki mängima hakkate, siis saate mängida The Witcherit, ehk siis esimest, ehk siis The Witcher Enhanced Edition on koogis tasuta igaveseks. Jah, ma pole seda siia maani peale esimest 4 tundi edas mänginud. Pole kunagi tööle kui vand. Isegi alla laadinud pole. Aga ta on mu koogi kontol olemas, seda on mingi aega ajalt ikka jagatud. Ei, ta on väga hea mäng, ma olen kuulnud, aga lihtsalt, kui ma esimest korda seda mitu aastat tagasi mängisin, siis ta nägi nii vana välja. No hea, aga ta on hea mäng. Ei, ma tean, aga ma pean tegelikult ette võtma tegelikult. Mulle näiteks, ma ütlen ausalt, mulle esimene osa meeldis palju rohkem kui teine. Aa, see on päris hästi öeldud. Teine oli ikka eriti kiidetud. No ta oli kiidetud, aga samas, ma ei tea, see esimese nagu avatus oli parem. Et teine oli kuidagi liiga siuke võibolla kinnine või ta nagu... Ta junkideks jaotatud. Ja. Konservatiivne. Konservatiivne. Ekre poolt hääletu. Jah, kindlasti. Ei, Geralt on mingi pikkade juust, aga see on mingi hippi. See valib rohelisi. Aga ei, tasub võtta muidugi esimese Witcheri tasuta. Jah, ta ei, ma nõustan sellega, et ta ei näe hea välja enam, sest ta on aasta 2006. Jah, midagi taadist. No, ta on vana mäng, plus ta on tegelikult ju üsna vana mootoril ka. Ja see on see kõige, see pole isegi BioWare'i see, ja mingi kunagine engine oli. Dragon Age 2 mootor vist on see või?
vist veel vanem isegi. Vist, jah, täpselt, et see on ju nende enda mootorgi. Teine osa olles nende enda Red Engine. Aga ei, see mida ajaloo mõttes on väga huvitav seda näha, et kuhu on jõudnud see stuudia, kuhu on jõudnud üldse Witcheri mängu seeres. Tähendab, just nagu loo osa mulle meeldis rohkem Witcher ühe kui kahel. Okei. Okay. Okei, okay, jah, tasub. Ei jaa, ei jaa. Ei jaa. Aurora Engine. Jah, see oli see, mida kasutati. Neverwinter Nights ja... Neverwinter Nights on mingi aastas ja. 2001. No täpselt, jah. Et noh, sul on 2007 ja. Aasta mäng 2001 aasta mootoriga, et... Ütleks, et väga, väga hea tulemus. Imelt üldse hakkama said. Läks hästi. Nii, kus ma näen aadega. Loodetavasti läheb hästi ka BioWareil ja Dragon Age 4-al, sest mõlemad teemad on viimasel ajal ühel või teisel moel uudiskünnise ületanud. Esimene asi muidugi see, et The Game Awardsil, mis siis, kuidas see ajaliselt... Veel vastu reedet. On nii va? Ja vastu... 11. Kell 1 või pool kaks midagi või? Eks siis saade jõuab enne eetrisse kui Game Awards vist. Kui nii on, siis näete öösel midagi Dragon Age 4 kohta, aga see on tõenäoliselt midagi sellist, et oi vaadake, meie kunstnikud joonistavad ja heliloojad teevad muusikat. See mõtled siis... seda Dragon Age reklaame, jah? Jah, see tõenäoliselt midagi sellist. Aga võibolla natuke rohkem. Võibolla on juba midagi animeeritud. See trailer lihtsalt, mis on muhka välja tahes. Või siis see klassikaline, vaatas, kus on joonistatud, aga seda natuke liigub, aga see ole animeeritud. See on lihtsalt nagu vetsis nüüdki kuridi uduselt. Ja siis on mingi voiceover peal. Eepiline voiceover. Eepiline muusika. Eepiline muusika, jah. Ja siis draakon on ja siis on leegid. Umbes nagu sellist. Ehk siis jõulukanal. Jõulukanal on, jah. Ei, no ma küll ootan seda reviili, et mis see endas kujutama hakkab. No ma tean, mis see endas kujutab, see on Dragon Age 4. Aga ma tahaks teada, kas sa lõpuks otsutasid, et me ei kasuta enam Frostbite mootorit. See on nende jaoks olnud pikka aega juba päris suur probleem. Kas see Inquisition oli Frostbite peale? Jah. Inquisition ja Frostbite. Jaa, no see oli ju sellest ajast, kui EA ütles, et kõik peab Frostbite peal olema. Absoluutselt kõik. Ja siis ju Andromeda oli Frostbite ja mis oli ka mingis väga suur probleemi tallikas. Mis pole siia maani Inquisitionit ja seda Andromedat mänginud. Inquisition on tegelikult hea. Nüüd on jälle mingi appreciation artiklid hakkanud ilma manetis, et inimesed kirjutavad, et on tegelikult hea. Ma ossin ta eelmise aasta jõulud ajal ossin selle bundle, kus oli see Inquisition ja Andromeda, sest see bundle oli odavam kui osta Inquisition eraldi. Okay. Eks siis see bundle vist maksiski äkki mingi 3 või 4 euri või? Money well spent. Okei, Inquisition on suur, lai, võimas, kombat on äge, tegelest on ägedad, dialogid on lahedad, lugu, see loor, mis seal taustal, mina ei teanud, et ma nüüd mitte midagi, ma seda mängima hakkasin. Ma olen esimest kahte kunagi mänginud. See on mingi suur sarvedega tüüp, keda sa saad panna. Jah, kõiki tegelest saab põhimõtteliselt panna, aga tegelikult ei saa. Einal, Green Pie. See ongi see teema, et kui selles... Selles kriidis sa võid kõike panna, mis liigub ja kui liigub, panna nii kui kakub liikuma. nagu see naine, kelle koer, vabandust, rebane oli vajas kinni. Jaa, täpselt, et kas on laps, kas on koer, kas on rebane, keegi ei tea. Siis Dragon Age'is on väga, väga selged reeglid, et kui sa magad selle karakteriga näiteks, siis tuleb sisse see story element, sa enam selle karakteriga ei saa suhtes olla. Kas Mass Effecti triloogias sai ka vist? Jah, aga mitte kõigiga korraga, seal oli jälle see jaatud. Ei, see ikka pidid valima. Ei olnud orgiat. Lihtsalt mõtlen, et nagu, miks sa nagu paned seda mängu või nagu... Ei, see on seksi pärast, see oli suhted, mis olid inimeste vahel. Ei, ma saan aru, aga ma mõtlen lihtsalt seda, et kas nagu reaalselt igas mingi rolli mängu nüüd on vaja seda kõrredi seksimist panna. Jah. Okay. Eetikus on Dragon Age Inquisition, kus on mingi muskline, mingi hall, mis iganes selle rassi nimi oli, sarved peas. Ja siis see paneb seal mingit, mis iganes... Hobust. Ah? Jesus Christ. No kui see on sarvid, nagu kentaurid või hobu, mis nad olid? Selle, ei, ta oli ikka nagu... Kleenupi hallides oli see... Noitsem. Okei. Okay. Seal veel oli kõik, ma ei mäletagi enam. Aga ei, ta on siia maani ilus välja, ma vahepeal mängisin seda... See on hea küsimus fantaasia maailmas, kui sa armud kentauri, siis kas sa oled soofil või mitte? Kus juures, jah. Sõltub, mis... Okay.
et kas sa nagu astud kontakti kummast otsast alakuse poole või ülemise poole kus sa kontakti elust okei, okay, jah, jah. Selged pildid heakene küll, liigume sellest küsimust kiirelt edasi Dragon Age on teistelgi põhjustel uudistesse sattunud, üheks selliseks oli näiteks asjaolu, et Casey Hudson BioWare'i siis studio nii-öelda ninamees läks ära BioWare'ist jälle ja samuti läks sama soojaga ära ka Dragon Age'i üks produtsentidest Mark Tarrach jah, Tarra oli põhiprodutsent Dragon Age'i seere juures ja see teine tüüp, mis ta nimi oli Casey Hudson oli ju siis Mass Effect'i seere põhi tüüp ja põhjused olid see, et nad on uue adventure'i tees ootamas ja, ja. No ma arvan, et neil lihtsalt see EA-st kopp ette üldse imesta, vaadates, mis pasks on seal viimasel ajal nagu välja tulnud ja kuidas Anthemid tehti, nagu mis asi see oli olge oma ausad, tagantjärgi vaadates, mis see tegelikult oli yeah. kas see Anthem kahe mingi kõlakas oli nagu nalja? Ei, see oli mina, see mina tegin nalja ah, okay. see on juba geniaalne, kui Game Warsid tuleb EA mingi boss sinna Anthem 2 mingi, mida ja, te teete, ja, ja. Lihtsalt lõpetage ära ei, aga see on Anthem 1, lihtsalt nad panevad kahe järgi, nad on teinud sellest mängu, mis see pidi olema lõpuks jah Vigi poolest aastat rohkem. Yeah. Eks siis, kui sul on koopia olemas, sa saad seda mängida, lihtsalt sa pead 500 giga patchi alle laadima. Mm-hmm. Yeah. Ja, täpselt, jah. Aga ei, see on jah, lihtsalt kogu selle sisemise sellise võitluse ei. Seal tulemusel sündinud, et põhitüübid ja Hudson jälle nagu läheb ära selle. Yeah, yeah. Hudson esimest korda läks ära aastal 2014 ja siis 2017 tuli tagasi BioWare'i. Jah, yeah, täpselt. Mm-hmm. Et see edasi tagasi liikumine ja No ma ei tea, mis see Dragon siis saab selle koha pealt. Nad ütlesid küll, et on uued inimesed juba olemas ja uus ju tegelikult Mass Effect kuulutati välja selle yeah. pildiga, et see on uus inimene ka olemas selle jaoks. Aga ma ei tea, kõik märgid viitavad, et väga veel usku ei tasu enam kunagi väga minu poolt armastatud stuudiosse enam ei tasu seda usku. Tõenäoliselt jah, see DNA, mis oli toona, kui nad tootsid neid mänge, mis meile meeldivad, et see on nüüd nagu kadunud. Mm-hmm. Jah, sest noh... No reaalselt ongi see, et... Noh, ma olen Neverwinter Nightsi mänginud, mis oli BioWare'i oma siis noh, kotorid, või noh, üks kotor oli, teine oli Obsidiani oma. Esimene kotor, super mäng, noh, Mass Effect, üks mulle väga meeldis, teisi ma lihtsalt ei ole mänginud. No, on andeks, ei ole aega lihtsalt. Vastu tuleb see collection. Jah, ma ootan selle ära. Ja siis, noh, mis seal veel oli, noh, Dragon Age 1 veidi olen näinud ja mänginud, ka väga lahe mäng ja siis oli mingi Anthem ja mingid siuksed asjad. Ja tuligi alla käik oligi Anthemi ja Andromeda ja tegelikult räägitakse juba, et Inquisition oli see esimene märk. Mm-hmm. Et Inquisition oli ka väga palju probleeme selle Frostbite'i mootoriga ja see kogu see produksioon oli väga selles mõttes vaevarine olnud. Nüüd canceldasid ju mingi mängu ka veel vahepeal ära, mis oli mingi siuke 4 versus 1 või midagi siuke. Ja. Mingi siuke asi. Ja see oli ka mingi tundus nagu EA poolt peale surutud, mingi sugune multiplayer asi, et tehke ära, et aga loodame muidugi varimata, et see ei taha nagu maha kanda selles mõttes veel, et fakt on see, et ma hakkasin ise endale molli mikrofoniga läksin nii mis mõttes, ei ei ja nüüd ma hakkas surisema hambad või mikker mikker et jah, kahjuks BioWare on üks ehe näide sellest, et kui suur ettevõte ostab No ta, okei, ta päris väike stuudio ei olnud, aga ikkagi nagu väiksem kui ei, et siis sellest tead nahka ei tule. Nojah, kui sa oled nagu majanduslikel põhjustel nagu nende manipulatsioonid kätte nagu sattunud, et see kõik kõlab nagu ei oleks mingi suur kuri paha, aga tegelikult need ei ole, neil on plaanid paigas, mis mängud tulevad, kui edukad nad on kõik majandusprognoosid, aga mängi teevad ju loomingused inimesed. Jah. Ja kui sa paned nende hulka ärimehed, kes hakkavad mõtlema end äri peale, siis see tekib nii suure konfliktid, et see lihtsalt ei tööta enam. No ma mingis mõttes veits kardan nende stuudiote pärast ka, kes nüüd on Microsoft. Ja, Bethesda, see on juba hilja. No Bethesda, ma senimeks üldse vist nii või teisiti on pigem juba muutunud ise stuudioks, kellele meeldib raha rohkem kui võibolla teine kord mängu kvaliteet. Aga ei lihtsalt see, et kõik need teised, et mis seal oli Obsidian ja asjad, et seal on nagu Obsidian on stuudio, kes on alati teinud siiski väga häid rolli mänge.
et ma veidi kardan seda, et võibolla Microsoft hakkab seal veits liiga palju pushima neid. No kuna nad targad käituvad, siis ei. EA-l vaata nii palju tuntuvid stuudiad võib lenda alla elegi kogutud kui Microsoftil praegu näiteks. Ja. Et Microsoftil on niivõrd palju legendaalse stuudioid, kui nad hakkavad nendega nüüd jamama, siis see on nagu andestamatu, kui järjest hakkavad tulema flopid ja halvad mängud välja. No... Et see teeb lihtsalt nagu... Ma vaatan, kas sõkta läbi nüüd. Äkki su mask kummutab, aga sa ei saa puhuda korralikult. Mis, sul ongi nüüd mikker täitsa pekkis. Ma ei saa aru. Millest sa aru ei saa? Rääkige. Ja. Aga ei, me oleme nagu Mass Effecti teema, või selle BioWare teema juba võiks ammendanud. Me tahame rääkida Est... BioWare ju oli veel see ka, see... Oota. Craig Ellis, häälnäitleja, Dragon Age, Anders ja Kullen ütles, et... Davai, Tara, tõmma nihki, sa olid jobi. Jaa, ma lugesin ka seda... Twitteris hõiendas temaga, et juttu märgides, et sa läksid ära, et siin nagu pekstiselt minema, sest sa oled tõbras, siit ta peab umbes sõimestada ja siis Tara vastas ka mingi tsitaadiga, et ära aja jama umbes, midagi taolist oli selle tsitaadi mõte. Et, no juba see näitas, et neil on mingid sisemised jamad seal on, et ma ei tea, mille viimalt Tara ütles, et see Kallani näitle midagi tegi seal, aga nii siis ei ole üldse BioWare'is, aga siis viimane kogemus ilmselt kõige hea ei olnud. Ok. Nii. Hakkas tööle? Vist jah. Nii, väga. Ilma suurisemata. No selge. Jeesus Kristus. Jah. Ellis kirjutas Twitteris. I worked with you for over 10 years as the voice of Cullen and Andrus Dragon Age at Dragon Age and have never worked with a more disloyal ma ei oska seda sõna hääda. Duplicitous corporate fake. Duplicious. Yeah, duplicious. Your enforced resignation is a victory for BioWare, its employees and particularly the fans. Okei. Okay. Et ikkagi põhitüüp on ise süüdi kõiges. Ja. Ja siis Tara ütles, et kas sa arvad, et sellise käitumisega keegi tahab siin nagu tagasi kutsuda Dragon Age'i mängu häält tegema. See oli päris huvitav kommentaar tema. Ja. See oli ähvardus tegelikult. Me ei tea, jah. Ühesõnaga BioWare'is on ikka täiega mäda kõik. Jah, et kui näitlejad tagant järgi nagu sõimavad mängujuhti ja... Ja siis ütleb, kui sa Twitteris liiga palju õiendad, siis sind ei palgata ja nii edasi. No ma ei tea, loodame, et vastu tuleb jälle mingi Kotaku Expose artikkel, kus nad kirjutavad 500 000 tähemärki selles, mis seal lahti on. Või siis tuleb see... Bloombergis tõenäoliselt siis juba. Kes see kunagi... Schreier kirjutas neid eesti võrra, Schreier on Bloombergis. Jah, et raudselt tuleb Schreieril teine osa sellest Platsvetten Pixels. Teine raamat on lihtsalt BioWare'ist. Üks päris hea tegelikult. Ma siia kaks on uuesti kuulema seda audiobookine, päris kõike hea kraam on see. Hetkel mul ei raamat pooleli, kuna ma jõudsin Diablo 3-ni. Ja siis mul tekis lihtsalt Diablo 3 esimesed flashbackid ja siis ma mõtlesin, et ma vist jätan seda Diablo 3 üldse sealt vahele, sest see Diablo fännina oli see Diablo 3 launch ikka minu jaoks väga siuke painful. Painful. Full of pain. No heakene küll. Nüüd võib vist Dragon Age ja BioWare'i selja taha jätta. Ja saame liikuda tagasi selle klassikalise mure juurde, et Social Justice Warriorid rikuvad kõik ära. Nii. Twitchis teemaldati tag Blind Playthrough. Ja asendati see first playthrough ja muu asjaga. Mis on blind playthrough siis nii siukest? See on blind. Sest see on, jah, see on nii-öelda... See on nii-öelda ableist language, va? Ma ei oska seda eesti keelde panna, aga see põhimõtteliselt, et sa... Et see puuded, erinevad puuded on, neid kasutatakse igapäeva elus negatiivse konnotatsiooniga. Ja kontekstis, mis ei puutu üldse kokku sellega. Ja siis nagu see, jah, mingi tõstatati Twitteris ja siis räägiti lihtsalt sellest, et võibolla, et ma ei tea, et ei kasuta mingid asju
leim oli see, et see on mingi jalutu ja mingi värki ja yeah. mingi sellised asju. Ütlevad, et kasutage first playthrough ja kõik see. Aga oota, kas ma saan õigest aru, et siis fännid ja inimesed olid need, kes siis olid Twitchile selles nagu kaevanud siis? No ma eeldan, et vestlus arenes nii suureks ja, et jõudis Twitchi. Aga millest see nagu nüüd siis tekis, et enne see on kogu aeg blind playthrough nagu kasutuses olnud, järsku see nüüd tekis? Ei, no see on lihtsalt, vaata, keegi tõstatas teema ja siis hakkas lumepall veerema ja siis jõudis ja siis kuna... ma olen mingi kuulnud ka need vestlused, et räägitakse, noh, et mingi pseudoprobleem ja sellest värki, et miks te nagu tegelete sellega, kui on nagu Twitchil on, eelkõige Twitchil on, ju tõsisemad probleem, millega tegeleda. Aga see on nagu selline lihtne asi. Esiteks on jumala lamp, võibolla tõesti on nagu sinu jaoks pseudoprobleem, võibolla ma ei tea. Mina ei oska nagu öelda, et kas see solvaks nagu pimedad inimesi mitte. Aga samas nagu mitte midagi ei muutunud. See first või blind, nagu see vahet ei ole, siis võib ta nahku visata sealt. Teiseks on see, et suurte probleemidega ju see ei tähenda, et sa nagu jätad mingi väiksema probleemi tõttu mingid suuremad probleemid nagu pooleli. See on see, et ma ei tea, paned arvuti sinna kuriti uuendama ainu ja siis samal ajal käid pesed nõusid. Teed seda kuriti väikes probleemi vahepeal ära ja samas kui see suur probleem yeah, kuskil taustal on no, olemas. Ainu. See on selline, mina ei tea, jaon lambine teema. Mm-hmm. Et saad öelda, et jah, et täiesti pseudoprobleem ja miks inimesed vinguvad iga asja üle, aga täpselt samamoodi need inimesed, kes vinguvad selle üle, et inimesed vingusid selle blind playthrough üle, sama pada põhimõtteliselt. Ma ei tea, see on väga lamp. Ikka tundub mingi hästi pisikene kontinent tegelikult nagu rääkis selles võibolla... mis iga need Twitteris kuskil ja siis see võeti nagu suurema kelle üle, kui ta tegelikult oli. Mm-hmm. Sest ongi, no, need, kes tihti peale kaebevad, ongi palju häälekamad, kui see üledmass, kes on oluliselt suurem. Aga ma ei tea, ma ei... Noh, aga vahet tegelikult ei ole, no, on blind playthrough või first playthrough, yeah. on suvada. Lõppkokkuvõttes on nagu pohku, kas on üks ei, või kaks. Ei seda küll, aga ma lihtsalt mõtlen, et nagu ma ei usu, et see blind playthrough peaks kuidagi pimedat inimest solvama. No ma ei tea ju. Pole nagu pime ka. Jah, ei ole pime, vaata, ei oska nagu hinnata, et ma olen sinna lähedal, aga... Et see oli halb nõni minu nägemise kohta. See on, ma mingi mõnda aega tagasi lugesin ühte kommentaari selle kohta, et vaata, hästi palju inimesed hädaldavad, või noh, nagu niisugune vanemad inimesed eelkõige, et hädaldavad, et meil omal ajal oli küll palju raskem, et mis te nagu kurdate, aga samas on ju see, et nooremad inimesed, noh, meilden, et olid nagu nooremad ja sellised uuem generatsioon kurdab selliste probleemid üle, tähendab ju, et elu on tegelikult paremaks läinud. No jah, sa ei pea muretsema, yeah. mida sa homme sööd või yeah. mis ei jalga pane, et sa tegelikki nagu selliste asjadega täpselt, et see on teine teema. Yeah. No, nagu pigem tegeled siis vaimsemate võibolla probleemide lahendusega, et sul keegi ei käi sind vaimselt terroriseerimas ja mis iganes muud asjad. Mina ei tea. Ja see on lihtsalt, see on suke... võimatu situatsioon, ühesõnaga. Mitte keegi saa mitte kunagi rahul olla. No ei olegi, mitte keegi ei ole kunagi rahul. No nüüd on, sest first playthrough kõlab väga ohutuna. Jah. Yeah. Aga noh, ma ei tea, eesti keeles peame hakkama muutma seda, kuidas me räägime siis, et kuidas sa kasutad sõna pimesi nagu lauses, et ta läks... Ta läks sinna pimesi sisse või mida? Ta läks sinna esmakordselt sisse. No, külmalt. Okay, sa ei ütle. Külmalt kasutatakse. Aga võibolla laib solu. See on e-play. E-play. EA Play. EA Play, jah. Ableism. Ei, seda ma ei tea. See on juba selline next level. Hmm. Ei, no kindlasti keegi, vaata, et see, siin ei saa olla sellist asja, et selles kontingendis, kes kurtis selle blind playthrough üle, ei ole nagu selliseid ekstreemseid näiteid, kes kurdaks selle üle ka, et sa ütled cold või midagi sellist. Mm-hmm. Ja, aga no, selline äärmustes see minek on üldse nagu selline väga veider, väga libe tee. Natuke nagu veider lihtsalt see, kui mingid osapooled otsustavad teiste osapoolte eest, mis on solvav või mitte. Mm-hmm. Et kui mina otsustan, et see on solvav kellegi teise jaoks, aga ma elu sees ei tea, kas see teise jaoks on solvav või mitte, siis mm-hmm. tegelikult mida sa nagu, millega sa tegeled? Sa peaks esiteks välja uurima, kas see on inimese, kelle nägemispuuded solvav või mitte. Ja siis lähtuma sellest, mitte niimoodi, et mina otsustan õigluse rüütlina,
et see on neile solvav. Mm-hmm. Ilma, et mis teaksin, kas see on solvav. Samas võib tekitadagi selle, et see sinu nii-öelda õigus rüüti olemasolu või see nagu siht on hoopis solvav sellele pimedale inimesele. Sa eeldad pimese inimese suhtes, et need asjad solvavad teda. Nemad ütlevad, et nagu hetke mind rahul, mis asja siin ei ole midagi. No ma lihtsalt konteksti mõttes ütlen, et see nagu see vestlus sündis on ju seal Twitteri lõimest ja siis see nagu selle vestlus algata ja on reaalselt puudega tüüp, et tal on nagu liikumispuue. Mm. Okei, okay. Ja tema siis tõi välja selle... Ja siis ta tõi nagu erinevaid näiteid, et see ei olnud nagu see, et ei, et canceldame nagu blind play turajal, lihtsalt nagu erinevad sõnad on ju, mida kasutatakse negatiivses kontekstis. Mm-hmm. Et sealt nagu see hakkas veerema, et mitte nagu, okay. et fuck. Aga no pohku. No, ja see on ka, et sa oled nagu pime rott või loll nagu laua jälle. Pime rott on väga spetsiifiline. On küll, jah. Ma ei tea, on suge väljend olemas. Ei. Ma tean, et inglise keeles on blind as a bat. Jah. On see, aga ma ei tea, kuidas teisi. Nahkiired on tänapäeval nüüd no-no sõna muidugi. Et... Mis asi? Nahkiir. Sest korona. Jah. Sest maiskid. Kui selle pärast nagu. Mm-hmm. Thanks, Wuhan. Okay. Kuna me oleme Wuhanis, siis räägime sellest, et Monster Hunteri film esilinastus Hiinas ja siis mingi paari päevaga võeti see kinolinast maha sellepärast, et Paul W.S. Andersoni fantastilise filmi scenaariumis oli sattud mingi eriti lambine rassistliku alatooniga nali. Ma isegi mäleta, kus see sõnastus. See oli mingi, jah, see oli mingi... See sõnamäng lihtsalt. Which knees, those knees, Chinese, mida siukest. Ja see oli nagu jumala lambine. Ja see on tegelikult, ma lugesin selle kohta ka, et see on olemasolev riim, mis on juba minevikus ka kordud. Ja see oli nagu, jah, seda hästi palju seostati mingi siukse... Tal ongi halvustav valatoon tegelikult. Halvustav valatooniga mingi sellega. Aga ei, no ma... aga see ei olnud isegi hea nali. Ja see ei olnud isegi nagu siuke edgy loilakas nali, et ha-ha-ha. No jah, lihtsalt ma saan Hiina reaktsioonist täiesti aru, nad on Hiina. See reaktsioon nende poolt on õigustatud, aga lihtsalt korona ajal sa tuled uue filmiga välja, Paul W.S. Anderson tuleb uue filmiga välja ja Sony on selle taga ja keegi tule selle peale, et äkki võtaks Hiinat solvava nalja ära enne kui see käis Hiinas ka mingit ametlikast kohtadest allikatest ja keegi nagu ei öelnud, aga seal on mingi see käis ka võibolla, et nad vaata mingi language barrier, sellepärast, et subtiitrid on nagu mingi erinev teema, mis seal tegelikult oli öeldud. Aga film teenis 8 miljonit dollarit praegu abanadala vahetusel. Kui ta oleks Hiina turul alustanud, kus ta nüüd enam, ma ei tea, kus üldse alustab, oleks teinud 50, 60, 70, 100 võibolla otsa. Seal vist viimane teema oli see, et nad... monteerisid selle nalja välja, siis panid tahtsid uue versiooni kinno paisata, aga keegi ei võt vedu enam selle peale. No võt, jah. Hiina nagu oli nagu. Kinodele üli raskel ajal lased filmi välja ja sa oled nii debiilik, et sa jätad süks asja sisse. Olgu, et seda võibolla tsensuurid, regulaatorid siis Hiinas ei märganud, aga ikkegi. Mm-hmm. Sa teed nii lolli filmi nagu Monster Hunter, olgu maus, et see saab olla loll film, sest Paul W.S. Anderson on reisjul. Ja sa tahad sellega raha teenida ja sa võtad endalt selle võimaluse ära. Mm-hmm. Kus sa veel raha teenid? USA kinodes või? Ma arvan, et see on nii siit film, et see ilmselt USA's kinno ei jõuagi, et see võibolla tuleb sinna kuskile... No praegu jõuab kõik kinno. Praegu... No, jah, no, jah. Please, give me a blockbuster. Päris maailmas oleks ta päris mord edukus on tõtt. Mm-hmm. Selle koha pealt. Nagu sama edukas meelse. Kui Resident Evil. Ja, seitse oli väga edukas, jah. Kahjuks edukust määratakse muu asja järgi, jah? Kui ja, kvaliteet. Jah. Et enne siin juba see Kääbik üks näitlejatest tegi ka nüüd Warner Brothers maha tagant järgi, kus ta ütles ka, et lihtsalt Warner Brothers, noh, tema karvane käsi kogu aeg tuli Peter Jacksoni jõla peale, et teinud nii, ma annan sul nii palju aega, tee nii ja tee nii. Ta oli jumal vihan, et lihtsalt Peter Jackson ei antud aega, et seeriat teha. See oligi tulemus see, et eelmisel päeval tegi storyboardi valmis, mida eelmisel päeval filmima hakkab. Mm-hmm. Siis hakkati samal päeval vahepeal ehitati ja valmis võtteplatsid. Ta on isegi teinud, kuidas lugu nagu edasi arendada. Ja siis tulemus on filmidest näha. Ju. Hobbit filmides, jah. Jah, on küll, jah. Aga ei, selle mõttes ma ei ole raudat, mille ma saan Monster Hunter kinos näha. Eestist on vist... Minu mõnest tuli uuel... Mille, mingi uue aasta teeme, äkki oli 2001. Mul on, oota, noh, miks ma selle siit kaudu oota, mul on, sellest ma panin selle kinni, vastab selgus. Nii, mul on see uudise lahti, mul on sinna uudisesse märgitud see.
See on 15. jaanuar. Eesti kinodes ka, jah? Eesti kinodes 15. jaanuar. See on üsna pea. See on üsna pea, jah. Mm-hmm. Põhjus, miks Monster Hunteri film sündis sellisena, nagu ta sündis, ehk siis mingid tüübid lähevad automaat relvadega koletisi jahtima, tegelikult oli selles, et Metal Gear on süüdi. Kunagi oli Capcom, või noh, kunagi oli Monster Hunteris mingi Metal Geari crossover, mm-hmm. kus Solid Snake käis ka automaadiga koletisi tapmas. Ja rääkides Solid Snakeist, siis Metal Geari film on teemas no, ja peaosaline on selgunud, valitud taaskord Oscar Isaac. Oscar Isaac on suurepärane näitleja. Mm-hmm. Minust on väga hea valik. Ta ju mängis Star Warsis ka. Ja. Mm-hmm. Poe Dameron. Poe, ja. Jah. Ja nüüd ta on Dünis, või Dünis, mm-hmm. mis lastakse siis selle Warneri poolt HBO Maxi, mida Eestis ei ole, eks siis Torrentisse lastakse otsa välja. Mm-hmm, see on küll hea plaan. Jah, kõik filmid Matrix 4 ka ja kõik mm-hmm. Tommy ja Jerry, okei, okay, kõdagi kõtti, see on meil Jerry muidugi. Sest noh, eks te nägite seda trailerit? Jah, see oli halb. Oh. See oli suhteliselt halb. Aga ei, Oscar Isaac on äge. See reis ju ka, see Jordan Vogt Robertson tegi selle King Skull Island, mis oli no, story-wise, nii, aga actioni mõttes oli väga äge. Mm-hmm. Ja tüüp on ju pikki aastat näidanud Twitteris igal pool oma Metal Geari mängude siis storyboarde ja kuidas ta fännab Kojimat ja mm-hmm. Kojimaga saab kokku, et nad on pestikad ja padid umbes niimoodi, et praegu tundub küll, et on ainuõige inimese seda filmi lavastama. Ja Oscar Isaac hea, kui ta Buffy na tahate teda näha, siis on, ongi Star Wars Buffy või... Vampire Slayer. Jah. Või tal oli, mis tal oli see Ben Afflecki film Netflixis. Milline neist? Triple Frontier. Ah, see sõjafilm. Jah, see päris hea film tegelikult. Kus ta ära suri lõpus. Kule. See ei olnud nii hea film. Siis võib spoilertada. Jah. Tal on palju. See mitu aastat välja seldi? Jaa, mis ta tuli, 2018 tuli välja. Mm-hmm. Kõrvalt, ma üldse ei kujuta ette Metal Geari filmi. Jah. Et kuna me teame kõiki neid häid filme, mis on videomängude põhjal tehtud, et siis... Jaa, mulle meeldis üks kommentaar, et see oleks hea twist, kui Oscar Isaacs oleks mingi filmi alguses ainult natuke Solid Snake ja siis ülejäänud film on Luke Owen Raidenina. See on Luke Owen. Luke Owen. Üpper. Jah, me ei tea, võibolla. Võibolla või oli Owen Wilson isegi. Owen Wilsoni, ei, pigem siis jah, Luke Owens. Mm. Eks ta on ju see idiokraatia tüüpi, kus ta veel olnud on. Ei tea. Aga jah, selles mõttes, et ega siin usku ei saa olla palju, sest no, see on mängupõhjal valmine film. Mm-hmm. Aga Oscar Isaacs nagu selline väärtus on päris kõva. See annab nii-öelda kvaliteedi märgi tegelikult no, asjale. Vaata, alati on see, et ega me ei tea, võibolla tuleb sellest see film, mis lükkab kõik eelmised need müüdid ümber, et videomängude põhjal ei saa häid filmi teha. No, pigem ma arvan, et on see võibolla Uncharted'i film. Ma ei tea, ma arvan, see on sama juba Assassin's Creed'i filmi kohta, et sun kvaliteetne staar peaosas, mis saab valesti minna. Midagi nagu läks valesti ikkagi. Aga... Samas ta ei olnud nagu nii siit film ka. Ei. On... Assassin's Creed'i film. Actioni mõttes, mis oli selle Hispaanias, see mineviku, see mm-hmm. inkvisitsiooni ajal, see nägi minust väga aega välja. See kõik, mis oli oleviku, see oli umbes see, et ta on otsa mõttes lavastasid Assassin's Creed'i. Eks siis olevik on jumala igav, aga minevik on panev. Mm-hmm. Keskendume sellele osale, mis igas Assassin's Creed'i mängus kõige sitem on. Ja. Teeme sellest filmi. Teeme olevik. Ja ehitame selle ümber filmi. Ja tegid seda veel keerukamas, kui ta üldse mängus oli. Mm-hmm. Ja sellest ei saa mitte keegi enam aru, et ta on mingi robot käpa küljes jookseb ringi. Ja see liigutab seal. Milleks see vajalik oli? Et põhjus oli see, et visuaalselt oleks huvitav näha, kus ta istub animuses. Ei, see ei ole huvitav. Istud sinna kaussi kuskile ja lähed mineviku, võitad mm-hmm. seal edasi. Mm-hmm. Mida ma enam vahin? Mul on nagu ägedad mineviku tseenid siin. Mida ma vahin seda, kuidas tüüp kuskil seal kuridi pulga otsas on? Mm-hmm. See on tarbetu. Aga talle meeldis seal kekselda endiselt. Jaa. Tarbetu. Ja. Okei, selle Assassin's Creed Racer filme ma soovitan küll vaadata. Et tema on väga äged asjad. Macbeth ja Snowtown Murders ja The True History of Kelly Gang, mis on täiesti nagu what the fuck film.
Gäng, gäng. Gäng. Jah, võt. Kas meil on... see oli kõik, kui ei ole vahepeal midagi huvitavad. Okay, ei. Põruta uudis vahepeal. Põruta uudis, otse telefonist. Otse telefonist. Ma tean esimene uudis, mis Facebookis on. Jah, okei. Okay. Palun ei. Piirita kosel läks koer kaduma. World of Warcraft Shadowlands on... Enim müüdud arvutimängu. Päris huvitav tegelikult. Jah. See on täiesti müstika, kuidas Blizzard on saanud World of Warcraftiga mitu aastat? 10? 12? Fastest selling PC game of all time. Okei, fastest. Fastest, jah. Et kuidas nad on suutnud ühe mudeliga 10 aastaid juba või noh, okei, 10 aastat vähemalt lüpsta raha. Jah, sellepärast, et... Ma ei tea, kas ta visuaalselt üldse on. Keegi võiks kommenteerida, et kas ta nagu reaalselt visuaalselt on nagu muutunud paremaks ka või mitte. No natuke ikka ma usun. Ma tahaks loota. Sest siis, kui ma viimati proovisin seda, või noh, esimest korda üldse proovisin seda, siis ta minu mäletamist mööda oli täpselt samasugune nagu siis, kui see esimene algupärane variant tuli. Võt siis. Sellised olid uudised sel nädal. Jah. Game Awards kohe toimub ja siis järgmisel nädal saame rääkida sellest. Mm-hmm. Saame rääkida Cyberpunki muljetest. Mm-hmm. Ma saan rääkida sellest, kas ma saan oma graafikakaardi arvutusse panekuga hakkama või mitte. Mm-hmm. Sest see on fucking suur kaart. Ma pean tal mingi. Oota, kas sa ossid siis ära või sa ei ostnud ära või selline oli? Homme peaks pakk tulema, jah. Eks siis sa ossid 3080 ka ära päriselt või? Jah. Okei, ma mõtlesin, et see on nali, mis seda... Ei, ma ei saan päriselt, ma ossin siin täna. Kus said selle? Ordist. What? Jah, neil oli. Okei. Okay. Keegi lihtsalt ei osanud vaadata sinna. Eks siis Ordi on see pood, et kui sa küsid, et kas Ordi veel töötab, siis kõik mõtled, et... Jah, ma mõtlesin sama, fucking Ordi. Ordi on, mõtlesin, et seda mingid mineviku reliikad, kus sa arvuti peal kirjutatud Ordi. Ma kunagi teelisin Ordist arvuti, mõtlesin, et see ei saa alles olla. On. Aga ei, Eestis iga pood saab tegelikult seda kaarti osta, et on kallis. Aga... Ja ma kui saladus ei ole, mis ta sul maksma läks? Siia soovib see tasujad lõppmängus see meemel, et mis sulle maksma läheb, et everything. Ah, see, jah. See, kui see pisikene soovid seal Taana seal räägib lilla... Ei või? Ah? Keskel ei olnud või? Keskel? No filmi keskel, mitte lõpus. Kas ma ütlesin lõpus? Jah. Mm-hmm. Väga lamp. Jah, keskel. Okei. Okay. Sellepärast mõtlesin, et lõpus oli see no I don't think I will. Jah, täpselt jah. Ja pigem mõtlesin jah seda nüüd keskel kuskil. Aga ära häma nüüd. Kallis oli. 1000. Armas. Ta oli kallis. No, jah. Selge. Selge. Kõrad, siis sul toob päris hea arvuti juba. Jah. Siis sa saad tõesti nüüd Valhallat ka lõpuks 4K's mängida päriselt. Jah, täpselt. Ja ma saan... Eks siis see sinu... Leegionik ka siis. Enne see nali, mis sa nagu nii-öelda tegid, oli see, et sa tegelikult ossid 3080 ja siis sa hetkel PlayStation 5 üldse ei mõtlegi. Jah. See ei olnud nali see, aga see oli tõde. See oli tõde siis. Tõde, siis ma olingi nagu enda peale kurb, et ma ei mõnevalt... Aga miks sa kurb oled? Sa saad endale... Taks mõlemat. No jah, aga sa saad väga hea arvut temale. No jah, aga eks ma mõne aja pärast ostan siis PlayStation 5. Siis kui see on vabalt saadaval, et ma saan poodi minna seda ära võtta. Siis kui see on... Kui on rohkem kui 7 tükki müügis neid. 8. Või 8. Vähemalt 8. 5. Aga jah. Aga ta on fucking suur kaart, jah. Ma mõtlesin, et ma pean mingi kargu tal alla panema, et kui see püsiks seal saates. Kas sul oli uus korpus ka? Jah. Yeah. Sellega minu mõelest tavaliselt uute korpusega tuleb see mingi tugi klamberga kaasa. Ma vaatasin ikkagi, mis asi see on, et ma saan aru, mis see on. Yeah. Maksad inimesel, kes hoiab seda lihtsalt üle. See käib sinna alle kuskil siis, jah? See käib, jah. Põhimõtteliselt ta hoiab siis kuskilt sealt kahe ventika vahelt, hoiab lihtsalt... Keskel siis on ikkagi. Ta ei pruugi keskel. No see, kuhu ta on selle spetsiaalne koht on näidatud, kuhu ta läheb. Et ta läheb sinna, siis sa panedki lihtsalt kaardi peale. Okei.
sest no, ma olen harjunud, et graafikaardiga ei pea midagi tegema. Et lükkad sisse, juhtmed sisse ja vajutad nuppule, kõik töötub. Nüüd sa pead ka sellega arvestama, et sul ei ole enam mitte tavapärane 8-pin see setup, ja. Et sul vist oli 12 või? Jah. Et on sul see juhe olemas? Olemas. Selge, väga põnev teema ja väga entusiastlikult, väga entusiastlikult oleme ka seda edasi kandnud. Aitäh kõikidele, kes kuulasid, kes siia punkti jõudis, siis jätke alla kommentaaridesse kõige naljakam videomängu teemaline pornovideo pealkiri, mis te olete näinud või kuulnud. Omast kogemusest ei pea. Ja siis loeme need järgmisel nädalal ette. Just. Tšau. Tšau.